chin lang e, sim lei dan a khen dam. Dam lai lungkhamna lungmei zing, ka pel ding ka na gam. Leilung kham luan khi a hul dia, nau bang ka, ka ni bei dia. Aw Toupa, mel mu ka ngak la, al bang mang hen lei chin hua. Calvary a hon kum Toupa'n, thangvan dawng kot a hong. Sihsial bang va zual in lau kha, na tangtawn gam a lang. Leilung kham luan khi a hul dia, nau bang ka, ka ni bei dia. Aw Toupa, mel mu ka ngak la, al bang mang hen lei chin hua. Ka kahna zan bial a bei ding, Jordan lui gal kam ah. Aw ka ngai, ka lungdamna pen, maban a lenna ua. Leilung kham luan khi a hul dia, nau bang ka, ka ni bei dia. Aw Toupa, mel mu ka ngak la, al bang mang hen lei chin hua. Aw chik chiang ka tuang tung diam chi, tung chiang van khua nuam a. Sihna lui nial ka kan khit chiang, ka na gam ngai kei ding. Leilung kham luan khi a hul dia, nau bang ka, ka ni bei dia. Aw Toupa, mel mu ka ngak la, al bang mang hen lei chin hua. honpi dan theisiam a hak ngei e. Bangteng ka tuahte a lungkim dan hon sinsak in. Toupa hon heisan ken, hong ompih gige inla, ma chiang ka dam sung uh honpi tawntung in aw. Ka sia thawmhau a lungkia in om zong leng, Toupa, na khut ken ka len tawntung ding. Ma chiang bangteng a hong tung zong, Toupa, nang thu hi tawntung hen. Natna leh lungngaihna luan hi a hon tum zong, mangbang leh lungngai a zuan ngaih tam ka sial ni in. Laukhan hong leng inla, kei lungzuan heh hong nem in. Puaksing bang lel lou di, Toupa hon ompih in. Ka sia thawmhau a lungkia in om zong leng, Toupa, na khut ken ka len tawntung ding. Ma chiang bangteng a hong tung zong, Toupa, nang thu hi tawntung hen. Haksatna, lungngaihna, buainate hong tung zel, nopna leh dahnate zong a hong tung theih zel hi. Tuate hong tung zong leh, Toupa aw, hong ompih in. Bangkim a lungkim dan hon sinsak in, Toupa. Ka sia thawmhau a lungkia in om zong leng, Toupa, na khut ken ka len tawntung ding. Ma chiang bangteng a hong tung zong, Toupa, nang thu hi tawntung hen. Dahna leh lungkhamna ten kei hon tuam zong leng, lungngai lungzuang kei di, Toupa khut a muanhuai hi. A hon itna lamdang leh a hon vualzawlnate, tangbang ka dam sungin gen seng ngei kei ning e. Ka sia thawmhau a lungkia in om zong leng, Toupa, na khut ken ka len tawntung ding. Ma chiang bangteng a hong tung zong, Toupa, Piau lui gei a piau nel sim zaw lou bang e. Leitung in bang pianchil pan hotdam te, lungkhamna leh mangbat zou ta uh. Tung chiang a dawn bang kituak nawn ni hang, etchim lou piandang mel i mu ding. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang. Etnop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang e. Tua chiau lui gei a i din hun chiang in, gua bang hinna tul in tut khol ni. Kanaan gam etlawm lam gal in don ni. Etchim lou piandang mel i mu ding. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang. Etnop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang e. Hon hondampa pen leh a vanglenna, chian taka mel i muh hun chiangin, Toupan vannuai zosia sim khol lel ding. Mi zatdan piandang hi i chi ding. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang. Etnop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zaw lou bang e. damlouhna nei a om, etkol a om, huai phat a hon omlouh san ahi a. Huchite bang leng a dahhuai a. Khenkhatte accident ziak a thakhat a na leh thuak manlou a site bang leng a thuak hak mahmah zou din ka gingta, i kuanpihte a din a. Damlou bangtan hiam etkol man bang leh hon zou dia leh, i sum i sapsap in chih bang leng khat veivei ngaihtuah di, tengte te bang pha leng nei mai ua, bangtan hiam a sim bang i cheng leh hon pha, bang bang pan ma, hospital bang kinai zel, pawt thei zel, chihte khong bang hi khat veivei i sum i sapsap bang in leng, neu kha pan la man zek chih bang leng om hilou hiam, bang hi, bang om a, bang bang leng i sutna hi haksa a, tuzan in a, en, a muan theihna ding bang in en thei kei a, i leng, i hi, Pathian in a, i thai kei leh. Leitung a hong piang a ganhing niam pen hong ken chiang itna, itna ahi nawn a. Agape itna, a tawng leng itna i chi a. A teh theihlouh, a teh theih lou itna, itna. Hiai itna, eite lak ah leng om nai. Tak mai, tak mai, tak mai. Christmas, tak mai. Hon ittu deih pen theisiam lou in, salam hauhna, mahni hamphatna, manoh in gamchiam lam heisan in, aw haksatna, mangmel muhna, lungkim takin ka hon pom dia. Deihthoh takin ka hon kem ding a. Haksatna a dang a om lai hiam? Toupa na hon itna tongdam ne. Ka theisiam ta, a manpha ngei mai. Ka buaina sim lei khen lam hi maw? A thupi ngei e na lenna gam. Aw haksatna, mangmel muhna, lungkim takin ka hon pom dia. Deihthoh takin ka hon kem ding a. Haksatna a dang a om lai hiam? Aw heisan gam ka theichian ta e. Gamchiam gam maw, non pi sawmna mun. Ka tungta na hon houpih utna. Na gen ut gen ta in aw Toupa. Aw haksatna, mangmel muhna, lungkim takin ka hon pom dia. Deihthoh takin ka hon kem ding a. Haksatna a dang a om lai hiam? A thupi ngei leinun heisan gam. Aw haksatna, mangmel muhna, lungkim takin ka hon pom dia. Deihthoh takin ka hon kem ding a. Haksatna a dang a om lai hiam? Aw heisan gam ka theichian ta e. Tuni ni mak tak mai kon chi dia. Mak ka sa, Christmas leh mak sa ka hi tukum. Lamdang leh ka sa, ka zat patna leh hi kum hiai tan ka zang tan a, ka zat patna hi hiai dan a. Tunin, hiai inn mun a. Kou dahnate hon dahpih ding a hong kalsuan u leh naute na vek un na tung uah kipahthu ka hon gen a, chibai ka hon buk ahi. I la sak in gen sa ka hi mahmah a. Tunin hi Toupan bang ngaihdan a nei diam a, kei hi hon houpih nopna mun tung ta a kithei ing a, Toupa gen ta ve chi ka hi. Huaiziak a hiai la hi a sak bang haksa sim lotlot maw, hilele ka sak chiang a kha a hou a hon houpih pen mah hi ka chi a, thupi sa ka hi hiai la. Huaiziakin bangteng saupi ka hon gen kei dia, tunin hi, hiai innsung a thil hong tung mai hi a mak ka sa a. Tunin hi, hiai a ka hong tut suk un leh, a pa bang va zong dek mawk dan ka hi a, koi a om a leh mah ka chi ut dan ka hi a. Huaiziakin bangteng sihna, manna, kipahna, dahna, thil innsung in a tuah chiangin a, tunin pute lou a hi thil bangmah hi theilou ahi. Huaiziakin ka u Kampu om ahihmanin amah hi hun pe masa ut ka hi. Kei lah kong ding ding a, tuni a i sun uh, Pa Kampu ahihleh, Pa Haukhianpau Guite ahi a, amah inn lam ah, Hebron veng a khosa ahihmanin taksa tak a hong tel kha banlou ding ahi a, aman hi, bangteng hileh kei sik leh tang in a hun na na la ding. Ka Pa Haukhianpau in ahi, bangteng hileh kei sik leh tang in a hun na na la ding hon chih ziak a, hong ding ka hi a, Pa Haukhianpau toh hi, ka pute hun pek apan a, khua khat a na teng khawm sia leh pha kithei tua, inndong ta bang leh thal lou a na kilak ahih ziak ua kei hong ding kha hi ka hi. Hichibang hun sia hi pute hun lak ding hi, kilawphuai hetlou ding a, ka gingta. Lusun a om, tute sun a om, lungsim ngaihtuahna bang paisau mahmah ding, gen ding pen leng theilou lah. Gen leh sak ut, tute luang tung a gen ut sak ut, hau a hau ding, theilou leh, gen ut hau kal ahi, a lungsim uh buai mahmah ding in a, ka koih a. Huchi kawmkal ahi, tua Pa Kampu Haukhianpau Guite in a gelh thoi in a, bangzah hiam hon khak a huai, hon sim khe ding ka hi a gelh bangbang a. Huai hi pute hun dan a i zat ding ahi. Hon sim ding. Ka tupa pa Ginkhankam Khuptong omlouh thu ka zak in lungsim hon na sak mahmah mai a, poi ka sa petmah hi. A hankuang ah keimah in a luang hong sial thei hileng ka ut lua hi. Himahleh ommun kibang lou leh hong delh phal banlou ka hihna kei leh ka innkuante'n ka tupa pa uh naktakin ka sun petmah uhi. Hihtheih dang bangmah neilou ka hihmanin ka tupa pa uh itna leh zahna a ka hihtheih sun uh, i nam puan in a, ka naupa Lambenson Guite te nupa tungtawnin ka hon tuam uhi, chi a hiai hi thugen khit chiangin ka hon tuam ding ua. Ka tupa pa Ginkhankam toh kum 7, kum 2007 leh 2013 kikal sung teng, kinai tak a leh kingaina takin ka na kithuah tou den ua. Hiai hun sungin aman lam tuamtuam ah hon makaih a, amau in kei adingin ka second home bangin ka na zang hi. Hiai teng banah, amah Delhi a ka mentor leng ahi a, gari hek dan leng aman hon sinsak ahi. A tungah ka kipahna lian mahmah hi. Amah adin a pu ka hi a, a changin a, nu leh pa leh khangthu khawng sut khawmin nui leh kap khawm a hun ka na zat hun uh bang om thei zel hi. A khen chiangin a, ka kideihsak luat ziak un ka kisalh gugu hun uh leng om zel sam mahleh, ka kingainat luat ziak uh ahi chiin ka kitheisiam tou zel uhi. Ka tupa pa hi mi taima tak, fel tak leh kamsiam lou tak himahleh tupguhna leh vision saupi nei mi ahi. Hiai ziak mahin a tate Delhi khotual ah ana makaih in tuni chiangin amau ma khua di chiat uh khuatkhe thei a koih mi ahihna phathuai leh etton tham ching ka sa ahi. Amah bang a mi hangsan leh tupguhna nei mi tam lou ding ahi. Amah hi a lungsim a om bangbang genkhe gugu mi leh ahihna a sia a pha sel lou mi hi'n ka thei hi. Biakna limsak mahmah mi leng ahi hi. Hiai ka message simkhiak ahih hunin kei leh ka inkuante leng D. Phailian a inpi uh, K. Ginzapau in ah amah sunna hun ka na zang ding uhi. A tawpna penin ka tupa pa'n nutsiat a zi leh tate ka sunpih mahmah ua. Hiai dan a thupitak gen vual louh thuak zou di leh palsuah zou dingin Toupa'n khamuanin ompih tou zel hen chih ka thumna hi. Haukhenpau Guite, dated 26/12/2025, Sunbeam Villa, Hebron Veng, New Lamka, chih teng ahi. Tuna hi a pu deihna bangin ah lampuan in kon tuam ding ua, huchia hun zou hi phot di ka hi uhi. Kipahhuai ka sa mahmah a, Benson, naupang chik himahleh chin leh tuni'n hi na tungah kipahthu ka gen a. Na tungah kipahthu ka gen ahi. Tuni'n hi ken gen di tampi ka nei a, ahihziakin huai va gen nilouh kha leh hong hi khollou di ahihziakin, tuin ah ka tute mun tuam a om khat bangin leh hon delh ahihmanin, Lalpi'n leh hon delh ahihmanin a pu, tuni'n amah leh hun pe lai leng ut ka hi. Kipak e. Christmas ni Pathian in ah a thu a hon itna taksa hon suah a, leitung a hong pianna ni, leitung a hong pianna ni, tua Christmas ni zang khin a, tua itna mah amah saptuam mite tung a lak ding a hong pai. Noute, hiai mun tak a taksa mahmah hong paite leh a gal a video na ente bang, ahihkeileh mun tuam gam tuam a om tu leh tate, tanaute, a it leh ngaitute tengteng i Toupa Jesu Khrist min in ah chibai hon buk in ah ka khut lang nih ka hon lik ahi. Ka pu hi mi tamtakte'n hiai mun tak a omte'n ah hi kei sang mah leng na theih zawk uh hi ka gingta a. Ken leng ka theihna dan in ah hi ka pu hi ka na thei mahmah mai a. Himahleh ka tengkhop neu lai hun ah hi kitengkhawm a, khosa khawm in ah a ki om kha khol kei a. Amah hi naupang chik in ah hi, tangval tung chih ding in ah hi, sepaih khawng ana pang in ah hi. Huchi in ah, inn lam suti pai ding khawng a hong lam bang in ah hi. Pute sepaih nei, i neu lai khawng a, ka pa'n thau nei ahi, chi khawng a kisel a, a tawp chiang a, Pathian kei lam a pang chi pen kha a vualzou ahih sek dan kha ahi a. Huchi mah bangin ken leng ka pu sepaih pang ahi, thau nei ahi bang chi in ah hi, lawmte lak a kisialna bangin ah ka na zang sek a. Hun hong pai tou zel ah hi, ka nu'n bang ah hi, nang zaw na pu Kam mahmah sun leh hon sai veng hon chih chiang bang a, i lungsim bang a na nuam khinkhian ahi a. Amah hi hong pai ni khua bangin ah hi, Lenna sunga thil kihawmte bang neu, naupang neu chik kihi lai ahihmanin ahi, duh ding ahi chi'n a hon nek ngaihna hon puak sek a. Tulai huchidan khong kihawm hi om nawn khol kei a, om leh hi, hon thaksak mahmah ding ahihdan bang hi hon khon ngaihtuahsak a. A lenna ticket te khong bang thupi kisa mahmah mai a, pek 7 pek 8 bang pha hi chiang ahi. Thupi ahi. Huaiziakin chibang pu khong nei a na om tou kha kingaisang mahmah mai a. I hong khangtou zel a huchi'n ahi, pawl 10te bang hon zou in ahi, a kipahpihna thute bang hon khak in a. Huchi'n a 12te, college te khong kai thei a om in ahi, a tawp ahi. Amah kiang ahi, ka pa mahmah in leng hon ngen in ahi, a deihsakna tang in ahi. Hiai a RK Puram Sector 5 a a tenna mun uah ahi, a hon sam suk a. Lal, hiai mun tak a college na hong kai dia mi khat nong suah sawm ding ahi. Sum leh pai ah mi tungah i leng kei, himahleh hi, ka nek nek, i nek nek ne khawm ahi, khosa khawm ahi, si lou na di hi, chi'n ahi, hon ompih in ahi. Thusia lasia, ahihkeileh deihsakna ziak a kitai chih louh peuhmah hi, bangmah ka tungah hi, khosakna haksat ziakin ahi, kampau hon zang khak lam hi ka thei het kei a. Ana zat khak zenzen a ka mangngilh tak ahihleh, a thu tuam ahi dia. Himahleh tutan a ka theihna tan ahi, hon zang kha het kei a. Himahleh a khonung khong a khosak dante khong ka et kik chiangin ahi, mi tunga leng a Delhi a khosa zaw hi hetlou eive chih hi hon thaksak, hon thaksak a. Tua in ahi, kei hinkhua mahmah bang a leng challenge thupi tak hon pia in ahi. Huchi'n ahi, ka pu hon deihsakna, itna hi bang hiam lam a ka lah louh theihlouh ahi chi'n kha, a kuate hiam tan kitung zou hi kei mahleh hi, keimah hia kiding thei a, aman ahi hiai mun tak a hon pi tung thei hi, keimah mimal a sungkuan din khiak theihna di tan hi ka kisek khiak ngai ahi chih hi, huchi kei leh hi ka pu zum di ahi chih kha ngaihsutna hon piangsak in ahi, hon na tawsawn thupi mahmah ahi chih hi ka hon gen hi ahi. Huchi'n ahi, thu ka kikup lai hun, hun khong a neih chiang a, hun nuam i chi a mah, saulou lou khong kikupna thumal kammal a zatte khong hi, siluang delh a hi ka hong kuan chiangin ahi, ka ngaihsutna bang a hong dawk zel a. A khen chiang bangin ahi, singtang khong a siluang delh a hi, khua khat leh khua khat khong kidelh a, a zan a khang a pai a, lam saupipi khong paite khong hi, a nak gimhuai chih dan hi, tutung in ahi ka thei chian mahmah mai a. Ka delh patna ahi a. Himahleh ka pu a sih hun bang leng ka ngaihsut chiangin ahi, kituak lem kawikawi dan in ahi, ka ngaihsutna hong piang mawk a. Den in ahi innsung a saulou ka na share a. Hiai hun aman a tel thei hileh a tel diam chih kha ka question ahi a. Ka ngaihsutna lian mahmah mai a. Sermon a ka na sim khak ngei. I Toupa Jesu Khrist hong pianna tua gan in kha kithoihna a kilat ding gante khoina mun ahi a. Huai mun taka piang a, huai mun taka kisialte peuhmah hi tunung chiang a, a zat theih hun a kithoihna thillat a kizang dingte ahi. Huaiziakin Jesu hong pianna a kisialna mun ahi, a tunung chiang a tua bang a sacrificial ceremony a zat ding ahihdan hi Mari bangin leng thei di hi a. A guk taka theihna nei di hi a, a lungsim in a kem khinkhian a chi leh Bible in chih bang hon ngaihtuahsak a. Huchi mah bangin a, Johan a i sim, thu la suak in a, van mun thupi, hehpihna gam, thupi tak mai, kumpite kumpi, lalte lal ahihna, tuate khiak lah huai a sim lou a, tua itna thupi tak mai taksuah ding a leitung a hong pianna, Tua agape itna, itna tawngdeng. Leitung pumpi in a gen ni a, tua itna taksuah dia Christmas ka pu'n a lemgel a, a tupa'n a tua itna zang a hon delhsak ahi chih hi ka ngaihsut chiang a hi. Christmas hiai kan a zat dan dik om di hia chih hi ka ngaihsutna hong piang a, hampha ka kisa ahi. Thil tampi hon gente hi, tuni'n a, a thakthak in a hong piang khia, hong piang khia zel a, himahleh hi ka hon gen nawn kei ding a, himahleh tampi a thugente, thumal khat leh nih te'n a hi ka hinkhua hi nakpi taka hon zang in a hi. Keimah mimal bang leng, kong tampi a hi hon na sek ahi chih hi. A thak in a ka hon gen hi henla, saptuamte'n a pasalte sih chiang in a, zite meithai suak maimah ahi a, tate tagah suak maimah ahi a. Hiai hi, himahleh i Bible a i muh mah bang in a hi, kum 70 tan dam zou a, ana koih in a, tate piching sak in a, huchi'n a hi, hiai leitung nusia a, Pathian a program gel tangtun sak ahi. Ahi huchi kawmkawm in a hehpihtak in a, na thumnate uah hon delh zui unla, ahi, amah om lai a na lenglat ut bang un ahi, a ngeina mah bang in a nong lengla lai ding ua, singpi tuilumte dawnna in a na hon zang lai ding ua, huchi'n a hi, kikhou khiak mai lou in a hi, a zing chiang a pan bang in leng i pan nawn ding uhi ahi. Kipak e, hiai zan kon zou di. Tomchikchik zang di ka hi uh. Naute bang leh a pa in a kam khat kam nih gen ut in ka gingta a. Mangboi non pan leh. Zingpha. Gen di chet chu, a gen di chu a tam a leh, U Lalpi'n leh tampi hon gen khin in ka ngaihtuahte a topic kha beisim a, a menu chih di a. Hi, a bang teng hileh, ka gen ut chu, kipahna ahi a. Ka khasi pahpah. Ka pa tungah ka kipak. Delhi a kal nia. Sa duh ngut ngut a leh nek theihlouh hun om a leh hon ompih. Alu kan toh dal chop kine. Haksa taka sum ba zen a, hilele din gige. Huchi tuk a kuh ka la hi a ka pa. Ka kipak a. Kisi vek di ahi a. A si masa, pai masa. A tung ngeilou. Kuamah, koi sung kuan a tung ngeilou chih omlou ahi a. Kou leh a tuak masa ka hi ua. Leh a tuakna nung leh ka hi tuan kei ua. Hileh ka pa tungah ka kipak a. Hiai live tomchikte amah kuhkalna ziak a hiai tan a thupi lua hi kei lele kou i sungkuan a din a thupi a. A dang, ka kipahna, ka U Lalpi, na buai lou tel dia na sep ziakin. Leh, hun la khen, papa, last ride chih di a, a din hon pai thei a, ka kipak a. Hahau ten nupa sepna ziakin mun dang a ka om a. Kum khat leh kim val ka pa ana enkol. Ka pa damlou kha maimai ahi kei a. Ka nu tungah leh ka kipak a. Ka zi Moite tungah leh ka kipak a. Toupa tungah ka kipak a. Ka pa ana enkolte a diak a physically hitaleh Hahau te nupa Moite ka nu mentally hitaleh ka nu bang a ngai a, inkuang a phone a pau zek bang leh Niang koi a om e chi a kikou thei ahi a. Ka nu'n leh a it lou dia, a ngai lou dia, miss lou dia, hilele, hiai leitung chu a hun a tung chiang a kha, i puak siam uh ngai a, a haksa a, ken leh ka pua siam kei phot a, chi mai ni. I mut chiang bang in leh, ka mang, ka pa'n hon beisan mai in, ka mang a se den a. Ka mang a, Mulalpi, ka pa'n nitak in hon beisan in, ka phone a. Hon si, a si, nizan mai in hankuang ka na dom a. U Lalpi ka na mu a. Bang hia mang chih khong leh Pathian in sign hon pia hi di hi ve aw. Ka ngaihtuah chiang a maw. Bangteng leh a damlouh pen thu tuam. Sungkuan vai ahihna in, tua live a, a na en ten leh, inn lam a ten leh, Phailian a ten leh, hon na theisiam un la. Ka kihou lou tel ua, nou toh leh kihou a. Lampi haksak toh, dam theihlouh toh, nu leh pa, nu a dam theihlouh toh, Thianching lah hichi mai a kah chiang a, buai. Papa bang hiam tan hon beisan mawk leh bangchi di chi'n, inn lam tete toh leh ka kihou a. Hilele, Delhi a, ni ua pat 1992 a pat ki om ta in chin. Bang e a thil teng, hiai khopi a thil teng, ni ua pat ki om, haksa tak a, hiai i tung di tan ki tung, bang ziak a i sih chiang a, huai lam a va kitaitai di chih kha ka thuk, ka kikum ua. Huai kha inn lam ten leh hon na theisiam un la. I utna na kivui ta lele, i kha kivui theilou hi chih i thei gige dia. A tawp pen in, i nunu kiang a leh ka kipak a. Papa hichu toh ka na don naungek don sang a leh, don siam in na dom na. Hiai teng in kon zou dia, Papa tungah ka kipak a, damtakin pai nuam aw, Pa. Gen dia chu kisa khollou hi nga. Hilele, a tuak masa ka hi kei a, dena ka wi hon gen dan in a, a tuak nanung ni leh ka hi tuan kei a. Bangteng hileh tuni a hiai paikhawmte tengteng, na vek un chibai kon buk masa a. I tuah chiang un, kei tungah, ahihkeileh kou tungah hon tung ngei dia hia chih i ngaihtuah gige ua. Ken leh, ka ngaihtuah ngei kei a, parents te, i nu te, i pa te chu si ngeilou di, hon ompih gige di uh chih kha, bangtan hiam in kisi vek dia hi chih chu i thei a, hilele bang a hon tung ngei ken teh chih dan deuh lak kha lungsim in i nei ua, hilele, leitung a khatvei tei kisi di ahih ziakin tuni hichi dan in a hun hon om a. Pathian kiang kipahthu ka gen zaw a. Hun hoih hon pia a, khovakte hon musak a, hiai program te lohching taka hon neisak thei ahih ziakin ka kipak petmah. Gen di chi leng, tomchik chik na gen di un chi na ka nu'n leh, ka gen di tam petmah hi a. Tomchik in chu kon gen sawm dia briefly a. Ka damlouh un, ka pa damlouh un kha, ka kipom un petmah ua. A bul in hon pan zaw zen leng, hilele. Tomchik sawm, tomchik an sawm thou di ka hi. 24 January ni, January ni 8 ahi a. I Christmas bang leh haksa taka kilawm khia, New Year bang kha buaisia hita ahi a. Huai kha kou an ne khawm, U Hau toh, pai ta ni, chia ka kichi ua leh. Hiai a an ne khawm ka hi ua. Pai ni ka chi ua leh, ka pa kha ling a ling in chin. Votsa hi di ve aw chi ung a, ken bang heater khong ka hih theih dandan a, a awm hileh, a khe hileh, thil teng ka hih theih dan a, lum na sa hia pa ching a, koi a koi zaw zen khong ahi nga. Phatuam lou in chin, hon pai theilou in chin, pai dan leng theilou in chin, ka zun suak chin chin, zun thak dan leng theilou in chin. Huai a kha, U Hau toh, U Moi toh pang un chin, zun khong thasak ka nu toh. Huchia buai sia kipua, huai zan chu ka lungsim ah la khat chauh a om a. Nang thu hi hen, bangteng hon tung zong nang thu hi hen, chi kia ka sa den a huai zan, emergency ah. ICU ah direct a an bang khat ua. Ken hing in leh ka pawt di ua maw ka chi a ka thum den a. Hilele, that was the first time, a first session ka chi zen dia. First knock ahi dia. Bangtan hiam ka om ua, ka kik ua. Second time ka lut nawn ua. Tu kum sung mahmah in li vei ka lut ua. Ka lut teng un ICU ka lut ua. Hiai ma ka lut un leh kipua khua phawk nawnlou ahi a ka pan. Ka beidong petmah, kuamah kia leh ka share ngam kei a. Hiai zaw hita di hi ve aw ka chi a. Hilele, Pathian in hun pe lai, hon pe lai ahi a, chance hon pe lai lai ahi a. Ka thum zel a. Ka lungkham dan, U Hau kiang mai chu ka nak tun mun petmah, hon ning zin dia. Hilele, hon pawt thei namnam nawn. This time, hon hit petmah a. U Hau in nau ngek dan a a puak khiak ahi a. Haksa takin gari sung a ka thun lut ua. Ka nu'n oxygen bawm bang ana la len in chin a sung a. Cylinder kha gari sung a koih ung a. Bulut lou, bulh teitei, bulut lou, bulh teitei uh chin ka om ua. Emergency ma tuai lut. A lou theilou ahi, nou ICU a na pai di uh kichi. Kou ut lou, kinget sawm. Hilele, a lou theilou ahi ziakin ka lut ua. Huai apat a tuni hiai tan kitung ahi a. Ken chu hope ka na nei a. Chamnu in gen leh, ka pa undertaker ahi a, chi zaw zen in ka om a, hon thou gige in chin. Tua leng thou di hi ve aw, chi ka lungsim in a om a. Hon thou kei a. ICU a ventilator tuah di a chi ua, huai in leh, ka kimin het kei ua, ka u bang a ut het kei a. Hilele ka doctor te un kha, ka va lut chiangin, "There's no hope," chi top chiang un. Hiai khong i va zak chiangin a haksa lou petmah, i pate, i doctor te'n, "There's no hope," chi san chiang un a lungtang ana lua. Bangteng hileh, ka buai ni un, a last ni in chi zaw zen ni. Huai ni in a ventilator tuah din ka kimin ua. Hilele, va mu zual, pastor pa ka sap ni ua hi a. Ka lunggulh petmah ua, ka u in a lunggulh lou tel a. I sam ua nu a chi a, nitakin ka kihou ua. Aw, i sam di uh, chi in a. Amah leh, buai takin a tai thulthul a. Ka ngaina petmah a ken leh, pastor pa kha. U Hau lawm leh ahi ziak ahi diam a. Huai kha, kei ka va lut masa di aw, pastor pa tomchik sign di khong a tam thei lua, ka chi a ka va lut tou a. Sign hon hihsak a, hilele doctor in, "Your dad is worsening, and the last hope is ventilator," hon chi a. "Doctor, please, minute 5 non pe thei diam, kou pastor nei ka hi uh, thumsak ut ka hi uh, bangteng hilele thumsak ut ka hi uh, non phal diam?" chi'n ka va ngen a. "Aw, poilou," hon chi a, hon theisiam petmah a. Ka pa ka va nai a, ka va kawi a, "Pa, pastor pa'n pai di kha aw, hon thumsak di kha aw, ana ngak in aw pa," ka va chi a. "Aw le," chi'n a, pau zou khollou in hon, a lu hon sawi a. Buaina buaipih ua, huai khong in leh. Kin in ka tai suk a, pastor pa lut tou a. Huai kha ka last, a mit a hah ka muh a last ahi a. Huai pai ni chi'n a sawt hetlou omlou in ka pai ua leh ka u hon om lai a, ka u in call hon, ka u hon tun main, Motibagh kon tung ta chi main, phone call, kinoh thei thui in hon phone ua, U Moi hita leh, U Hau hita leh, hon phone phone ua, Prime Hospital te'n. Huai a, hon kin un, hon chi ua, kou leh U Moi toh kikhoh tou nawn, ka u kia leh kik nawn nawn chi nawn. Ka va kik chiang un a news a hoih kei a. Ka u in, Thian, nang va kal tou, hon chi a. Ka va kal leh, doctor in kha, "There's nothing we can do. You only have 3 to 4 hours," hon chi in chin. Ventilator koih ngai dia hi, hon chi. Huai nung chu thil tampi hon gen a, bangmah leh ka za nawn kei a, okay, okay, chih chauh ka chi top a. Toupa, bangteng hileh nang thu hi hen, nang thu hi hen, ka chi thouthou a. Ka va nai a, ka pa ka va koih a, a lu khong ka va zut a. Pa, non thei hia, non thei hia, non mu hia, ka aw non za hia, ka va chi a. Bangmah hon respond nawn kei a. A khut khong leh ka va len a, a vot a, hon respond nawn kei a. Ken hilele hope nei lailai. Pathian in hon ompih ahi ka thei. Undertaker ahi, ka pa Iron Man ahi, hon kik dia hi ka chi a. Hilele, ka pai suk a, with the hope in ka pai suk a, hilele huai kha a last ahi mai a. Hichi'n i om ta ua tuni'n. Bangteng hileh, amah kha mi diktak, discipline, inn phiat, inn zutna tan leh zum lou, ka nu nikna tan leh sil ngam, an huanpih ngam, roti bawl bang siam a siam ahi a, ka phak lou. Huai dan pasal kon chi mai dia, honest takin a vang dia. Humble petmah, hilele strict leh strict petmah ahi a. Tampi ka sin khia ka pa akipan in a. Na kiniamkhiak di uh, Pathian masapen a na koih di uh, chih hoih ngen, a hoih ngen, thil hoih ngen pate'n chu hon hilh mah ahi a. Ka kipak petmah, Toupa tungah leh ka kipak a. Huai banah special ka gen ut, inn lamah ka nute ka pate tungah leh ka kisuanglah lou petmah, kei pasal neisa, khahkhiaksa, ka nute inn ah, ka pate inn ah i cha om thei, ka pa kem thei, chih khong ka ngaihtuah chiang ka kisuanglah petmah. Ka pasal U Hau kiangah leh ka gen zel a, U Hau, ka kisuanglah lou petmah, hichia i om om khong, ka chi sek a. Hilele hon theisiam petmah ua amau, a poimoh ahi Thian. Poisa ken, hichi di mah hi hon chi zel ua, hon khamuan zel ua. Hon khamuan ziak un thil tengteng chin smoothly ka chi dia. A lampi a haksa lou petmah, tun leh ka gingta zou kei a, ka pa hiai a i cha om ka gingta zou kei a. Hilele Pathian lemgel ahi ka chi a. Ka kha a muang a, amah oxygen leh ngai nawnlou. Oxygen bang thum tak kikoih metmot mai ahi a. Amah huai leh ngai nawnlou. Pathian va mu di ka chih chiangin hampha ka sa a. A lunggulh mah ahi a. Kei ningta ka hi khovel, ken Jesu Khrist mu ut ka hi chi ahi a. Huai dan a om ahi a. Ka kipak, ka kipak petmah. Huai teng kon gen dia, gen tampi kon gen kha, ngaidam un lan. Huai teng kon gen di, kipak. Ken chuan zo pah na di ka hi. Moite'n kam khat nih bek. A masa in a, tuni a mi hiai zah, ka pa hon sunpih dia hong paite na vek ua tungah kei leh chibai ka hon buk ahi. Tuni in a, ka ngaihtuah chiangin a, ka sungte, ka nu hi in a, U Lalpi hitaleh, ka U Mang hitaleh, Thianching hitaleh, sen di ka chih sim leh, ka ngaihtuah leh, August kha in a, ka pianna pa ka na sun a, amah tungah leh thu, ka itna thu gen ka hi a. Hiai a, ka pa tungah thu gen kei leng den chiangin a, ana kha sek a di aw chia hong ding ka hi a. Ka U Mang toh ka kiteng nau kum 6 a pha ta a, kum 6 sung in a, ka pa apat in a sinkhiak tampi ka nei a, a biktak in a, dan in a leng Thianching in a tampi hon, a hoihnate a hon gen a, mi tampite'n leng kei sang a thei zaw leh tampi na om di ua, discipline mahmah ahi a, hiai kha, a diak in a, pasal ka neih ma in a, inn luah a ki om, sep theihtheih sem a ki om, khawng ngai hong om chiang in a timing bang kizui khollou ahi a, bang a nitak an nek hun chih bang, hilele pasal ka hon neih in a dak 8 a gin nak a leh an nek hun, ankuang kikhop hun, hiaite kha ka zil ahi a, huai kia leh hilou in a Thianching in a hon gen a, kei bang chu, a dikchet in a siangsiang in gen leng roti bawl theilou ka hi a. Ka pa a hong damlouh nung in a, a hong hat nawnlouh nung in a ka chi dia. Nidang a ka nu toh ka pa toh an huan in a kituak tak a roti bawl gige uh, huai kha breakfast a ka nek gige uh ahi a. Hilele huaite bang ka pa hong dam nawnlouh leh, ka u Mang in leh chi sek a. Ka nu'n bawl lele, papa bawl kankan zaw omlou hi ve aw, a chi sek a. A guk tak in a ken leh chu, hi mah e, hilele, bang a, ei leh diplomatic tak a i dawng zel ngai e, a bawl theilou i hih chiang a maw. Huaiziak a, huai chiang a, huai khawng ahi dia, ban ah, ka miss mahmah khat chu, hat lai khawng in a, sungkuan in a, hichi in a, gari in a, Pathian hehpihna, vualzawlnate in a, garite bang in a, biakin kai kuan ding in a, ka vek un a ka kiton khe sek ua. Hiaite bang, ka pa hichia a hong hat nawnlouh nung in a, sungkuan kim in a leng, kikhawm thei nawnlou maw, kikhen ngai. Ka nu bang a pawt khiak louhna a kum a khua hita in chin, a thakthak in a, ka nu bang leh gim, a kipiak zohnate thupi ka sa a, gen ngailou in a, amah kipiak zohna a kipat in a sin di tampite muh theih in a a om a, a thakthak in a ka nu kipiak zohnate tungtawn in a leng, a biktak in a kou nupa in a ka hih di uh ka mohpuaknate uh hita mahleh, amah fel ziak, amah kipiak zoh ziak a, kou hichia zalen ka va chi zen diam a, ka u Mang bang mun tuam a posting in chin ken leh, chia, bang a, ka nu'n kha thil tengteng ownership la ahi a, huaiziak in a, ka nu ka phat petmah a, ban ah kipahthu dan in ka u Mang in leh a hon gen a, ka gen lou thei kei a, a biktak in a Hahaute nupa ka hon chi se dia. Thianching chu a pa en, a pa ahi, a pa, pate damlouh, nu leh pate damlouh leh kep di tate mohpuakna ahi chih zaw hi kha mah inteh, hilele khak khiak sa ahi a, hilele, huai apat a leng hichia hong ki, bang a, ki omkhawm, ama dinmun, Hahau dinmun a bang ka va kingaihtuah chiang in a pasal chu ka hi het kei na a, zite in a hichia va om a, bang a va khosak khawm di chih khawng bang leh thuna mai ahi het kei dia. Huai zoh chiang in a lawmte lak bang a leng min, bang a chiamnuih chih dan deuh khawng a bang a leh a tuah di, a tam petmah di chih leh ka mu, ka thei a, ahihziak in a, pasal pha ahi ka chi lou thei kei a. Huai kia leh hilou in a, October kha in a, a nu ki enkol di in a, a hong zin a. Huai bang leh, mun tuam a, bang a, ut leu chi mai ni, i chia, i kitheisiam tuah in a, i kituak tak in a hichi in a, ka hong omkhawm thei ua, huai bang leh thupi ka sa petmah a. Hahau kia leh hilou, a nu bang leh huchia, bang a, thil nuam hi hetlou ahi chih zaw ka theisiam lou tel hilele, ei en huai va kiphulou ahih chiang a, amau dinmun a kigen theilou ahihna, a thakthak in a, Pi Vung toh Pu Mawite tung a leng a thak in a kipahthu kou nupa apat in a ka hon chi se dia, ka kipak petmah ua, ban ah, ka sungkuante tung a kipahthu a thakthak a ka hon gen ut ahihleh, nikum ka pa, kei pianna pa damlouh kum damlouh chih ka hon theih khiak un a, unau a upa pen hihna ziak in a, kei inn lam a ka pate ki enkol dia, khualzin ngai. Hiai a ka pa leh a dam leh hi tuan lou in a, hichi in a a poimoh hunhun in a hon khah zalen zel ua, hiaite bang leng thupi ka sa petmah a, amau nupa hong om hi kei leh uh, kei hichia ka utna munmun a chi mai ni, ka pa bang leh lungtung taka kem, hiai a ka pa leh hi thou chih dan a pangkhawm, pankhawm hatna ahi chihte bang leng hon mukhe sak a, a thakthak in a hi kipahthu ka hon gen a, hiai teng khong sau lou a kon gen thei di, ka kipak e. Kam khat kon gen lawlaw di, hun sau ka sa ta a. Awkam hi natna hau mahmah hi chih a natnate kha i theih uh hia, huaite kha ka kon gen kei dia. Thil lamdang khat a om, khat a om a, huai hi ka gen ut a. Tuni bang a bei di ni bang hitaleh a zing, a zan nitak in kha dak kim khat kha muh theih sek hun hon pia uh ahi a, ni khat a kha nih vei hun hon pia un chin, dak kim khat khat maw ahi a. Nitak a pen ken ka la khin di, kuamah, papa toh kei ka va kithuah di uh tuni chu kei chauh in kon la gai vek di ka chi a, ka tai tou zalzal a. Am sek ka hi a, kei chu a lampi sau sim in chin pai thoh ngeilou ka hi a, tai gige ka hi a. Ka tai lut a. Ana buai sim mawk in chin, hon len aw chi in chin. Le ning a, ken leh nidang a a omdan toh kibang sa hetlou ka hih ziak a kha thil tampi leh genpih ut lou ing a. Ka lungtang pau, pau in chin ka lungtang a paute chu ka gen lou ut ing a, hilele ka gen khiak khak di lau ing a. Bangteng hi hen la hilele na tawl a, huaiziak in a, Pathian i sap phot ngai. Hiai damdawi inn sung a leh Pathian hon ompih leh lauh di khat leh omlou ahi, ka chi a. Thum leng na ngaikhe peih diam uh Kam ka chih leh, ngaikhe peih e, chi in chin. Na khut kon len dia, ka thum dia, chi ing a. Nurse te kiang leh, hon subuai kei un aw, hehpihtak in a ken ka Pathian uh sam di ka hi, ka chi a. Nakpipi in ka thum a, ka lungsim khat kikhin in chin, ken amah kha, hiai zaw hun nanung hi di hi ve, omdan diklou hi ve, chi kawm a thum ka hih ziak in a. Nakpipi in ka thum a, Toupa hon en di chi in a, kou in ka kikou a, nurse te khong in leh, bangmah hon na chi het kei, hon na ngak hi hei ua, amah kha bangbang hiam hi di tampi ana om leh hita maithei, om huthut ahi a, maw gim mahmah sim ahi a. Ka thum a, ka deih tawk in ka thum a, ka thum khit in a, amah kiang ah ka gen utlou pi khat gen din kisasa ka lungsim maw. U Kam ka chih leh, aw chi. Nang tawl lua maw leh ka chih leh, hi tawl lua chi. Na pai ta aw, chi ka hi ken. Na pai ta inlan, nang kha natna bangmah a om nawnlouhna mun ah ana pai ta inlan, kei hong pai di, kei na nung a hong pai di. Na lau hia ka chih leh, lau lou. Na lau kei leh ana pai inla, kei hong pai ding. Mangboi hong pai di, Moite hong pai di, Hahau hong pai di, Thianching hong pai di. Bangmah lau ken aw ka chi a. Aw, a chi a. Huai ka chih zoh in a, mak ka sak lua chia kon gen kha ka hi. Ka talon tawp aw chi in chin. Ken leh maksa ka sa ing a. Khatvei ka talon tawp aw chi in chin. Ken leh 10 vei ka tawp a tal. Aman leh maksa hileh kilawm. Ken leh huchiin ka len a ka kawi a. A khut khong lah a awnna omlou ahi a, bangmah a awnna omlou ahi a, haksa mahmah ahi a. A nakte leh awng lou ahi a, oxygen hat dan bang chu a kiang a i om leh leh hon mut ahi a. Huai in a gawl teng, a kam teng sukeu gai ahi a. Gen di tampi om ahi, haksa chi mai ni ahi a. Huchiin a, ken leh a chih teng ka hih tangtun khit in a. Tua dan a na om ding, na na theih ding, kei zingsang chiang a hong pai nawn di, ei kithuah nawn di aw ka chih leh, aw, a chi a. Ahihziakin a, a hah dan kha ka lungsim a nuam kei a. Ka pai di dak kim khat ken kha hun la tam ta ka hi hin, hiai di, nurse te'n hon hehsan kha di, nang a dia nuamlou kha di hi, ka pai di ka chi a, ka pai a. Ai, ka kihei phei, A kongkhak ka tun in hi ka kihei phei leh hi ka sa kei a, ka tai lut kik nawn a. Kawi in ka va kawi a, ka hong pawt khe nawn a. Bye bye, bye bye ka chi a, aman leh hon chi a, huchiin ka hong kikhe nawn a. Huai hi ka muh tawp maw, a zing chiang a ka muh a kha hou theih nawnlou ahi a. Ahihziakin Pathian in hun hoih tampi hon pia in chin, hon kithuahsak in chin, ka lungsim uh ka ngaihtuahnate uh hon hih tangtunsak ziakin Toupa tungah kipahthu ka gen a, ka hon gen thakthak nawn di. Hiai hong paikhawmte na vek ua tungah kipahthu hon gen ka hi. Hun kibichilh maw, paupau di chi leng pau nilouh thei di ka hi. Ka kipak, hiai zah kon gen di. Tek lam in a, hun zat manpha takin hon zang ua. U Niangpi, inntek nu kisuang lah sim a bang dek a. Hilele, inntekte'n kisuang lah na ti ni, na nei helou di uh ahi chih hi. Thakin kon gen a, manpha takin hon zang ua, kipahhuai sa. Den a, hun hon zang tupa pa, unaupa Chinthelal hi. Mi a thei bang leh tampi om kawm in a, a thei khalou bang leh om kha maithei a. Sector 5 a, U Khupchin Zakhuk te innhuang sung a ten khawm lai uh khawng a, hun zat dan, hun zat khawm dan, amah leh huai lai a, a pute kiang om ahi a. Den a ka na kihoulim, ka na houlim kha zek ua. Manpha ka sa a, hichitak mahmah lai zil ngeunget, huchiin a sepna hoihtak. Canara Bank a, bank officer ahi a. Tulaitak a, Puducherry a posting, amah in a Silchar a, tu leh, innkuante uh amah ahi a, saptuam lam ah, Thaunilhna tang upa ordain ahi, chih hi kon behlap ahi. U Kham tungtang, tampi gen di ka nei a, hilele, kei leh, ka na kithuah khakna uh te ka et kik chiang a thupi ka sa a, amah hi mi frank, kam siam leh khollou, sam kei bangbang ahi a. Saptuam, local committee in a thutkhawmna bangbang hiam, hun khawng ah, thupukna khenkhat, hoih na sak lou, hi a sak lou deuhte bang, kei hon na sal zel a. Huchi kha chia huai khawng, thupukna na lak mawk uh chia kei hon sal. Huai chu kei kha, hon mai ngal i chiam a, hon unau pawl, hon sanggam pawl ziak ahi a. Kei leh chu bang bawk in a, amah kiang ah, khauh sim taktak a ka dawn khak hun bang leh om chih dan ahi a. Huchia, kithuah kha tou in a, a kithuah khaknate uh hi manpha ka sa a, la lunglut a, la siam ahi a, solfa siam, tenor siam ahi, a aw a san a sang vengveng. Huchiin a kou lawi, tuailai lai. Chi'n a bangchi kum hiam in a, tuailai day bang in a la ka sa ua, band ka kibawl ua, heutupa Khamchin lawi in a, upapa Khamkhanpau lawi in a, upapa Songzalian lawi, upapa Tuanmuanthang lawi in a, huai lai hunte bang ka en kik a, lung a leng mahmah hi, chih teng kon behlap ahi. Tuna a ban a program i paisuk ding a, khamuanna thugen, hilou, saptuam sik a thugen, Chairman TBUC in a hun la dia, huai zoh zoh in a, khamuanna thugen leh thumsakna, Pastor Lamkhanthang, amau tegel hong kizom ding uhi. Tuni a, Pa Ginkhankam sunna hun zang ding a taksa mahmah hong paite bang ahihkeileh online tungtawn a na ente, Toupa Jesu Khrist min in a EBCC Delhi sikin chibai ka hon buk ahi. La phuaktu in a, a kal in dah luanna bang ah, a kal in Eden pak sil lun a chi a. A kal uh chu a kizep leh bel ahi di mahleh bang sim a, a hong kiton mawk chiang in a, buaihuai sim a bang a, a diakin zan i chi hia, zan hal zan chih zawk di hiam a. Christmas lawm ding a deihkhop a kisakhol, kisakholna teng bang man diam hita, zan sawt nung a hichi dan vai khong hong om chiangin, kipahna leh dahna khatvei thu a hong tungkhawm tuh koi pen bangchi zawk ding chih kia bang leh buaihuaipi om thei a bang ahi. Himahleh leng inntekte thusiamna zarin bangmah genbuai nawngkai chih omlou in a, a nih nih in zang thei in i om a, i dan i dun i chihte i paidan, i tawndan, i chihte, i zuih theih lai in a kipahhuai a, zuih theih a lemchan louh hun a leng kitheisiam kawm taka bawl lem a, i hih leh pen hithei veve ahi chih bang hon musak thak a, saptuam mipi in a leng Christmas te bang nawngkai hetlou a zang thei a, tuni a lah ngaihnatna sunna hunte sukbuai omlou zang thei veve i chih chiangin a, a diakin inntekte tungah leng kipahthu saptuam sikin a ka hon gen ahi. Tua dan a kitheihsiamna a om nak leh pen kihehsan kinak kibal chih hi khovel a tawm di hita e chih bang hon phawksak ahi. Mihing kisakkholhna khawng a bukim louh dan, kisakhol chi tawk lehang leh pumpelh theih hi kei leh leh, a taktak a a tangtun a i chih pen zaw ei khut a om hi hetlou ahihdan bang a thakin a muhsakin a om mahmah ka sa hi. Huai toh kitonin a bikin a inntekte, Nu Niang leh tate a ding ka gen beh nop khat om a, huai tuh kum tengin hun hoih i muh leh Christmas kichi a hong tung ding a, a huai ni chiangin Pa Kamvai kha a hong tung ding a, hiai hunte ah a bikin nou innkuante'n koi pen ahia na ngaihtuah ding uh, koi pen ahia na suangtuah zawk ding uh, koi pen ahia na tha leh zung uh tam na piak zawkna ding uh chih deihtelna kha tuak tou, tuak tou ding na hi uhi. Sihna manna leh lungkhamna lam ka buaipih zaw dia, ka pi bawl zaw dia na chi uleh leh a khial lawmlawm kei dia, pasal pa omlouhsanna ni ahih chiangin. Huai toh kitonin sihna manna hong tung ta mawng leh leh, hon it ngei gige, hon taisan ngeilou bangkim a hoih Pathian hong pianna ni ahih chiang ka kipah veve na di om ahi na chi uleh leh dik veve dia hi. Huai kha nou choice, nou deihtelna hi ahi. Huaiziakin hiai deihtelna tuni tukum a na tan uh chih kia hilouin kum hong tung dingte'n na hon tan tou zel ua, Pathian in a deihtelna dik pen mah hon zuisak dingin tha hon gualin hon ompih leh chi'n deihsak thu ka hon khak ahi. Pa Kam hinkhua a diakin Delhi government a sepna nei a, huai apan hong pension tungin a, a kipahthu gen khol ta leh i chih chiang tanpha leh a gente ahi a, kon chi ding a, gen nuam ahi dia, gen mun leh ka sa a, a inn uah i va hoh bang ngai kei leh, mun khenkhat a kimuhkhawmna tuamtuam khol a gen a, kipak tak mah zaw hi in a muhpih a. Amah lamet leh lunggulh tan a, sepai apan a driver a, huai a, sepai apan a pan hong pension, Delhi khong a gari hek a om ding, chi huai bang hon mu zom a, chia Delhi a om a, chia thoveng tak a sep bang kha lungkim lou mahmah ahi a, huai kia leh hilouin, tate'n sepna hon mu ua, a quarter mah bang leh hon retain tou thei zaw mah lai, chih khong a ngaihtuah chiang kha, lungkim mahmah ahihdan kha, a gen mangmoh khat hi ahi. English te poet khat in a, The Miller of the Dee kichi a thei om din kon gingta. Dee lui pang a buh hektu ahi a. Aman a, a nasep a a lungkim a, a inkuan vai a a lungkim a, a lawm leh vualte khong a lungkim a, kuamah eng lou in a, nuam tak a la sa in a, a na a sem a, England kumpipa nangawn in a en khop in a a om ahi. Pa Kam leng huchibang hinkhua ana zang khat hi in a ka mu a, en huai ahihna tan bang leng muhhuai ka sa mahmah ahi ahi. Huai ahih toh kitonin mimal tak a Pa Kam te inn ka ngaihtuah chiangin hiai mun a pen sangin a RK Puram Sector 5 a pen kha ka mit kha a kilang zaw ahi. Hong nung kik zek leng, huai Sector 5 a Pa Chin Zakhup te toh compound khat a om, kongkhak kimai ngat a kinai chik a teng ahi ua. Huai hun lai in a ei mite a dingin a huai mun hi i center uh i chi diam, i office uh chi, official a declare hi hial khol kei leh leh ahi a. Munirka kha i khopi uh ahi a, huai apan a khia pai bat ahih chiang a, huai compound a kha khat te'n a i va hohna leh a khat tia leh a kongkhak hon sa hi maw kha chang a, a cha va dian lut khakna ka om in chin. Huai kia hilou in a, huai compound a hi ei mite ding a thu poimoh tamtak a kigen khakna mun ahi. Zomi Kuki buai 1997 in i za a, i za phut a, Delhi a omte bang loh ding chih a gen di dan tuan la theilou, mahni omna mun chiat a om mawk dan la hi thei samlou, amau in compound va kitung khawm in chin, bangbang hiam va kigen zialzial dan hi ahi. YPA phuh di hia phuh lou di chih vai bang leh huai compound a kigen masa ahi. Heutute Lamka lam apan a hong zin in a. Huai ban ah EBC Delhi a tuailaite ding bik in a Rashtrapati Bhavan a Christmas Carol neihna ding a la pawl zilna huai compound ahi a. Doordarshan a la zilna leng huai compound a kinei kha hi ahi. Chih khong ka ngaihtuah chiangin, pawlpi tuamtuamte'n saptuam leh tel in a, a zahna, pakpiakna e, puankhuhna e, nei hang dik. Hilele, zan nitak khong a mipi paikhawm dan khong ka et chiangin, a diakin khangthak kon chi zen sam dia, tuailai lam in a, nungak tangval lam in a, respect i piak ding zah hi pe ban lou deuh ka sa hi. Theilou leh i kha ding ua, mohsa pumlum khang. A genkhiakna hun di bang leh om khol lou ahih chiang a, tuni pen kigen masa hi a la zing cha program nei di hi bang, hi bang hi leng toh tam zaw maithei i hi a hilele. Ana omsate dia leh hiai dan vaite a genkhiakna di mun om khol lou ahih chiang a, kimohsak theih lua leh zaw ka sa kei. Hilele, a diak a nungak tangval, zan hah vai i chi hiam aw, ahihkeileh nitak zan sawt vai paikhawmnate khong ka et chiang in a, hilou deuh ka sa hi. Huaiziakin, kivelna di leh om kha tham mai inteh. Tua toh kiton in, hiai tan mah a, i zahtakna, i latchakna, a tribute chi piakna, hun tawk lou deuh hi ve aw chi a, a chi kha bang i om leh leh, kei leh tel in a, i kingaihdam theih leh ngai veve ahi, kua hiam va mohsa dek in, va ngoh dek ngoh leh leh den ei chih mah bang a, a kibrief khakna di leh a forum leh om taktak thei tuan lou ahihna, huaiziakin tuni a i hih bangbangte pen, tua bangte tel a i kingaihdamna hiam aw, ahihkeileh i kizahtakna hiam aw, amau innkuan ana contribute khakna uh, i society a ding, i saptuam a ding a ana contribute khaknate tengteng uh phawk thakna hun leh kipahthu i genna hun, i zahtakna i piakna hun hi leh chih kha deihhuai sak thu leng ka hon gen tel ahi. Hiai program sheet mi bangzah in a i na mu di ua mah ka thei kei a, hon sim sawm sese lou ka hi a, ahihhangin a mu khalou bang om kha leng, sim khalou i chi hiam, thei khalou maimah di chiangin chih bang a om zel a. Huaiziakin, EBC Delhi a Pa Kampen a kizatna saulou kon highlight zual ding a. 1996 i chih chiangin, 1992 a saptuam ding pan ahi a, 96 apan in a Mission Committee bang a sum leh pai saina Finance Secretary khong ana len a. Huai ban a 98 akipan in a 2002 tan bang Upa Committee ah ana lut a, ana pang a, 2004 kum in leng telching in a om nawn ahi. Huai ban a 2008 apan 13 sung Mission Committee bang ah ana pang a, Vice Chairman chih bang dinmunte khong ana len a. Huai zoh in a, 2014 akipan 2022 tan bang Upa Committee ah pang in, beautification kichi biakin cheimawina lampang bang, ahihkeileh phatna lampang bang, ahihkeileh table ministry kichi kikhawm tawp chiang a, singpi dawn a kithuahkhawmna chihte khong vaisai in a, hihtheih bangbang in a, nakpi tak in a ana kizang ahi. Mel et in a, a nou hiuhiau khol kei a, a aw bang a ngaih a, a khauh a, meeting bang a hon gen khak vang lak chiang a hi ngaih, etna di bang omlou phial khop a leh hong pau thei khat ahi a, a thupina mahmah hi. Khatvei meeting a nong kei a ka chih leh, na hehna di khop va mu ni te na nu Niang in hon chi a, hong hoh lou kei vai. Hon chi a, thumanna di hun bang leh ana theilou mahmah dan ahi chih bang phawkhuai ka sa, thupi leh manpha ka sa hi. Ka ma inntekte'n hun tom chikchik hon zang mawk ahih chiang un amau sang a sau zaw in zat kilawm ka sak louh toh, hiai teng in a, zahna thu, deihsakna thu, ahihkeileh a diak in a inntekte'n kum teng a hiai hun hong tung ding a, Pathian deihlam mah pen hon pi bawl zaw, hon tungnun zaw a deihtelna hon bawl zom zel ding in a, khamuanna i chi hiam, Pathian apan khamuanna deihsak thu toh, Pa Kam ngaihna thu gen in a hiai teng kon zou di, kipak e. Kipahhuai a, tuni a Pa Ginkhankam sunna program a hon tel khempeuh i Toupa Jesu Khrist itna toh na vek un itna chibai ka hon buk masa ahi. Pa Ginkhankam toh kisai gen ding hileng a thei zaw ngen na hi ua, a hoihna tampi i gen ta a, gen louh leng tampi a om a. Kei toh kisukkhakna chi leng kum 4 phial kisukha ta i hi a. Huai hun sung a leh tampi gen ding a om a. Huchih lai in hi tuni in i sun a, poisa mahmah mai a ahih hangin Toupa lemgel ahih ziakin Toupa min i phat ahi. A diakdiak in tukum in Mangbawite nupa in a sungpa leh a pianna pa a sun a, Mawite a dingin leh a pasal pa, a pa leh ama pianna pa a sun a, puakgik mahmah din ka ngaihtuah a. Ahihziakin hi a si theilou pa nei hi chih hi mangngilh kei leng uthuai ka sa a. Nou chauh hi na hi ding un ka gingta kei a. Leh huai ban na hi kei bawk ua, kum khat a pate sun. A huchih lai in hi ni khat thu a sun leng ana om sam a. Huai tuh tua i Director Ministry, Pastor Reverend M Zalian ahi a, zingkal lam in a pa a si a, nitak lam in a sungpa a si a, huai thu a za a. A zak tak un hi aman a zang zong in a la a. Zingkal in na pa si, pa si non chi a, tuni tak lam in nang pa leh a si a, pa si khawm i hi, chi in hi a kihihnem ua. Tua ahihziakin pa si khawm hi mai na hi ua. Ahihziakin a si theilou pa nei hi, chih hi phawk leng uthuai ka sa a. Huan a i hunpi a hon sukha sim a, inntekte lemgel siamna dan upa pa gen hi thupi ka sa a. Saptuamte na deihsakna uh, Pathian na itna uh kilang hi'n ka thei a. Saptuamte hoihna ding ahihleh kou a thuak zaw in pang le ung chih lungput nei na hih ziak un i saptuam sung a dam mahmah mai a, kipahhuai ka sa a. Noute tungah leng kei leng kipahthu ka hon gen thakthak ahi. A huchih lai in hiai hun tak ah sih hun ding tel hileh kua'n a tel diam chih hi theihtheih louh ahi a. Ahihziakin kei pian ni a leh a si om thou ding ahi a. Tua ahihziak a Jesu pian ni a leh a si om ding mah ahi chih hi lungsim a koih leng uthuai sa a. Huai ban ah mi pian ni a ei leh si zel ding i hi a. Tua pen hi khovel paidan di ahi a. A huchih kawmkawm in den in upa in leng gen a. Christmas chih chiang ahi, pate sun ni chih bang hon dawk mahmah din ka gingta a. Ahihziakin pa sih ni a Jesu Khrist pian ni i chih chiang hi, amau kinaih bik uh hi ve aw chih lam pan i ngaihtuah leh nuam mahmah din ka gingta a. Ka pa si mahleh Jesu Khrist piang ahih ziak a thou nawn ding ahi chih lungput toh i gawmkhawm theih leh huai kan a ngaihtuahna dam om din ka ngaihtuah kei a. Tua ahihziakin tua lametna Jesu Khrist a om, si mahleh chu leng hing ding na hi uh, chipa piang, chipa leitung a piang ahihmanin, tuni'n hi langkhat lam ah hun nuam i zat lai, nuam lou pi chi sim mahleng leh a kipahhuaina kawikawi tampi om ahi chih hi ngaihtuahna nei leng uthuai ka sa ahi. Tuni, tusun in Laisiangthou Johan bung 14 ka hon simkhe ding a, huai pansan in saulou hun zangkhawm leng uthuai i sa hi. Tang 1 ah, 14 tang 1 ah, na lungtang uh hihmang batin om kei hen. Pathian na gingta ua, kei leng hon gingta sam un. Ka Pa inn ah tenna mun tampi a om, a omlou hileh ka hon hilh ta ding hi. Nou adia mun bawl ding a kuan dek ka hi. Huan nou adia mun bawl ding a ka kuan leh ka hong kik nawn ding a, ka kiangah nou ka hon la ding, ka omna nou leng na om theih samna ding un. Ka hohna ding lampi na thei uh, a chi hi. Thomas in a kiangah, Toupa, koi a hoh ding na hia ka thei kei uh. A lampi bang ka chi theih ding ua, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Keimah tua huai lampi, huai thutak leh huai hinna ka hi. Keimah pailou kuamah Pa kiangah tung kei, a chi hi. Kei na hon theih khit uleh ka Pa leng na thei khin ta ding uh. Tua akipan amah na thei ua, muh leng na mu ta uh hi, a chi hi. Tang 19-na, sawtlou chik sung khovel ah, khovel in a hon mu nawn kei ding, himahleh nou zaw na hon mu ding uh, keimah ka hin ziakin nou leng na hing sam ding uh hi. Toupa'n a thu i sim i tanna din vuan hon zawlsak hen. Den in Thian Ching in thu a gelh lai, Undertaker chih hon gen khak leh WWF i chi a, WWE i chi a chih bang a hon phawksak mahmah mai a. Jesu Khrist ziak a Undertaker hi ding ahi chih ngaihtuah leng uthuai ka sa a. Tu leh tu in hon thou kei ta ding a, himahleh a thoh nawn hun hon om ding ahih ziakin, tua ahih ziakin hi, na ngaihtuahna dik leng ka sa a, kipahhuai ka sa mahmah mai ahi, Jesu Khrist vang ahi chih ngaihtuah leng uthuai ka sa. Tuate banah Tuate banah hi, amah toh, chi dia Pa Kam toh ka kisuk khak dan tamlou ka hon gen dia. A damlouhna toh kisai un puksiat in ka va houpih a, ka va kithuah ua. Huchih lai in hi amah hiai mun a a kigen chet keina pianthakna hun chih ding nei ahi chih hi ka hon pulak masa a. Tuate banah hi, ka kikum tou zel ua. Pathian thu bang kikum in, a huchih chiangin hi ka gen tou zel a, ahi mai voi a chi zel a. A huchih kawmkawm in ken leng ka lauhsak khat a om a, huai ahihleh, thang kei tu maw, mi'n hon muh chiang ua Christian ut mai uhi, a chi nak a. A ziak bel amah a nasepna diktat lua ahih ziakin, mi khenkhatte bang a thautui zuak gutte hilou ka hi. Huaiziak a mi'n diktat leh hon sa uh ahi dia, nang ka hon muh chiangin Christian ut ka hi uh, chih hi a hon comment na zel uh ve, a chi a. Huai a chih chiangin hi thupi ka sak kawmkawm in, nang na hoihna vangam kai 10 khong na hi hou hia chih khong ka kileh dot zel ua. Mi'n a Christian hinkhua gen a leh ken a pianthakna leh dot ka dawh ka chih hun bang leng a om a. Huchi khong kihou toutou zel ka hi ua. Huchih lai in zan hal i chi mai ding a, kei leh, a sih ni zingkal a va hoh ka hi a. Deihsakna innkuante'n hon pia ua, ka kipak mahmah mai a. A sih ni a kei toh a kihou kha pen ka hi mai ua. Huchiin hi, Nu Niangte'n, Thianchingte'n a gen chiang hi ka ngaihtuahna pau leng pau zou nawn lou dingin hichia lum dildel din ka gingta a. Ahihziakin zingkal a ka va lut tou in hi, bangchi mai, i chih leh ka lut phetin a khut a hon zak a, hichi'n khut a hon zak a. Hon thei maw Pa Kam ka chih leh, hi ka hon thei, chiin a hon dawng a. Hileh a hat kei chih leng ken ka thei a, ka thei mahmah mai a. Huchih takin kou leng bo simpipi a kidawng mah ka hi ua, ka kidot chiang un, na si ngam hia, na sih ding na lau hia ka chih chiang, lau lou, chih hi hon dawnna hi a, a aw hon pawt zek ahi a. Huchih lai in hi, hiai leitung zaw damlouhna khovel, natna in hon bawm a, van ahihleh a nopna mun, a bukimna mun a pai ding hi hang a. Huai hi kipahhuai lua ve maw. Jesu Khrist in i khelhnate hon tan a. Huchia hi Jesu Khrist in leitung a hon piangin cross lek ah nang leh kei a dinga i khelhnate thuak a, ni thum ni a thou nawn ahi. Huai mah muanhuai pen, huai mah gintakhuai pen maw ka chih leh, huai mah ei voi chiin hon dawng nawn a. Huai hi ka kipahna mahmah ahi a. Hun paisate ah amah leng mi khauh simpi hi, ahi chih leng kei leng ka man a, kipasal pha sak ahihna chiang leng om deuh ka chihna om a. Sih ding khong chu lau lou chih khong hi hon dawnna hi a. Himahleh a laitat leh kuan taktak in hi, a lau lou taktak hileh, a lau sim hileh pang zou din ka gingta nawn mawk kei a. Ahihziak a pang giugeu zou, huan a Jesu Khrist thuakna, ama ding a kipiakna leng huai pen mah, aman leng len kip giugeu a thei ka hih ziakin, khalam tak a leng lungmuanhuai ka sa, Toupa min ka phat ahi. Huchia thumna bang ka nei khawm ua, aman leng hon ngaina mahmah hi'n ka thei a. I khen ding hi haksa, paisan mawk di chih bang ka lungsim khat ah a om a. Huchih lai in hi, tuni in hiai tan i tung a ahih ziakin a khalam dinmun ah, Toupa vang a hoih dingin lamethuai sa mahmah ka hi chih hi ka hon gen a. Hun a tom ka sa mahmah mai a. Hun sawt deuh lai henla, i hun neihte ah Pathian thu mah kikumkum leng manpha di ve aw chih bang ngaihtuahna ka nei mahmah mai a. Huchih lai in amah toh hun ka va zat khawmna ka phawk mahmah khat a om a. Pastor training ka hih lai in tua i GS in hichi'n hon dawng a. Minute 1 chauh hun nei hi lechin, damlou khat, gim a gim khat om henla, minute 1 chauh hun nei lechin bangchin na counselling dia chih a hon dotna hi ka phawk suah thak mahmah mai a. Huai hi manpha pi ahi chih hi muh thakthak a ka neih ziakin, kei leng ka kipak a, thupina Toupa i pia ahi. Huchih lai in tuni a khamuanna thugen gen ding a i kisak lai in, gen siam thu a kikhamuan sawm i hi kei a. Huan a hoih in chia chih hiam, pha in chia chih hiam a kithu, khamuan sawm i hi kei a. Jesu Khrist leh nungzuite tua bangin ana na khamuan sam kei a. Kum 3 a kithuah khit zoh nung un paisan ding a kisak in a nungzuite hi a thawmhau mahmah uh ahi chih hi dena i Laisiangthou simna i mu thei ahi. Tuni in hi inntekte a khava ding uh, a thawmhau ding uh chih a chiang mahmah mai ahi a. Nu Niang a dingin hi kum 50 phial a pasal hi din ka ngaihtuah a. Mangboi a dingin kum 40 phial pa a chih hi din ka gingta a, tua mah bangin Thianching a ding hi'n ka ngaihtuah a. Huan a Hahau a dingin kum 5 vel, Moite a dingin kum 6 vel ahi a. Jesu Khrist leh nungzuite toh i tehkak chiangin a hun zat khawm uh, Pa Kam toh a hun zat khawm uh hi a sawt zaw thamtham ahi a. Tua ahih ziakin attachment leng thuk mahmah dingin ka ngaihtuah ahi. Huchih lai in Jesu Khrist in leng kum 3 a zat khawm lai un a nungzuite toh attachment hoih neih mahmah ahi ding a. Huchiin hi a hehnepna masa tuh bang hiam i chih leh, gensiam thu in a hanthawn ahihlou hiam, a khamuan hiam ahi kei a. Na lungtang uh hihmang bat in om kei hen. Pathian gingta na hih ziak un kei leng hon gingta un, chi in a pan a. Huai kawmkawm in thutak bangzah hiam in a khamuan ahi. A khamuanna khatna ahihleh, ka Pa inn ah tenna ding mun tampi om ahi. Omlou hi lou, hilh lou mahmah ding ka hi, a chi a. Tua ahih ziakin tuni in i tenna ding mun om ahih ziakin Toupa min i phat zaw ahi. Tua ahih ziakin Pathian in nou a dingin van a awng kei hon chi mawk leh leh, i gen theih omlou ahih ziak i lai in, tuni'n hi Pa Kam a ding a leh mun bawl, mun awng ahih ziakin kipahhuai sa a, tuni a gingtute a ding a mun awng, mun awng van a om ahih ziakin, tua hi a khamuanhuai mahmah ahi. Leitung a inn neih louh ding khong i lau ua, a lauhuaipi sim khat leng ahi a, lungakna ding neih louh kichi. Huchih lai in hi, la phuaktu in a gen a, leitung a inn leh lou ka neih louh hang, van a inn hoih zaw ka nei hi, a chi a. Tua ahih ziakin RK Puram Sector 8 a quarter te maimai hilou in, a hoih zaw, a nuam zaw a lut ta ahih ziakin Toupa min i phat ahi. Huan a, mun bawl a va pai ding ka hi, a chi a. I theih ngeilouhna mun a, hichia a theih ngeilouhna, a theih kuamah omlouhna mun a lut sot ding ahi sam kei a. A pai masate a theih tampi a om ding a, huchih lai in a bawltupa, mun ana bawltupa Jesu Khrist, amah a ding a kipepan thei mahmah ding ahih ziakin, la in, it leh ngaih tampi takte'n dawn mahleh uleh, ken zaw hon tanpa, a mel, a khutpawnte khoih masa nuam penpen ka hi, a chi a. Tua ahih ziakin tuni'n a inntek mahmah ding ahi, mikhual lou hial ding ahi chih hi hon ngaihtuahsak a, tua in leng a hon khamuan mahmah mai ahi. Tua ban ah hi huai mun bawl ding a kuan ding, a mun bawl ding ka va pai ding a, huchiin ka hong kik nawn ding a, nou leng ka hon la ding, a chi a. Tua ahih ziakin tuni'n maituah, sihna toh maituah bang leng om ding, dam a maituah leng om kha ding i hih manin, Jesu Khrist in hon la kik, hon la nawn ding ahi chih hi ngaihtuahna nei leng uthuai i sa ahi. Tuate ban ah hi, tua i tun theihna ding leng a lampi a gen a. Huai tuh bang hiam i chih leh, keimah thutak, keimah lampi, thutak leh hinna ka hi. Keimah kiang a pailou kuamah Pa kiang a tung kei ding chih ahi a. Tua ahih ziakin Pa Kam toh ka kihouna ua kipan leng a chiang mahmah tuh, huai Jesu Khrist mai bang i gintak chih ahih ziakin, tuni'n hi a lampi leng tawn kha hi ni thei a. Tua ahih ziakin tuni'n ei, huai vangam lampi sik kha pai khate i hih ziakin, tuni'n hi a lungmuanhuai mahmah nawn ahi. Tuate ban a tawpna penpen in bang ka hon gen ding tuh, kei ka hin ziakin nou leng na hing uh ahi, a chi a. Jesu Khrist bel si den leh ei kihing zou lou ding ahi a. Tua ahih ziakin amah hing ahih ziak a ei leng hing di. Amah hing ahih ziak a ei leng maban nei. Amah hing ahih ziak a i pa khatveitei thou nawn di. Khatveitei undertaker hi nawn di ahi a. Tua hi a ngaklahhuai mahmah mai ahi a. Tua ahih ziakin sawtlou kal bel kikhen kha mah ni, himahleh van ah dawn bang kituak khawm ding i hi chih hi ngaihtuah in, tua mah kalsuanpih in, Khrist mah poimoh pen, Pathian mah poimoh pen chih hi, tuni a hotdamna tang chiang nailou i om a leh leng huai mah i ngaihtuah ding a, huan a Pa Kam hinkhua a kalsuanpih thupi sak mahmah, mi'n kei hon muh chiangin Khristian hih ut uh ahi, a chih pen len tinten in i omna peuh ah ginom in kalsuan leng, i nasepna chitakin ma la tou zel leng uthuai i sa mahmah mai a. Tua hi Pa Kam omlouhna tunga message thupi tak mai amah hinkhua i genkhiak theih ding i gingta a. Tua ahih ziakin a bik tak mai Mangbawite, Thianchingte, Hahaute, Mawitete, hitaleh na pa uh sulnung i zuih ding tampi om ahi. Ginna leng a sulnung i zuih ding om ahi chih ngaihtuah kawmin, tua dingin a ban sunzom ding hong kisa tou ding Toupa min ka hon ngen thakthak ahi. Toupan inntekte khamuan in ompih hen la, a thu mah in khamuan hen la, gensiam thu a kikhamuan kichi hi omzia a neih louh hun a om thamtham ahihmanin, tua Laisiangthou kigente mah i kikhamuanna hi chih phawk thak leng uthuai sa. Toupan a ngaikhetu khempeuh leng i tan chiat dingin hon vualzawl hen aw. Tuin inntekte a hon ding tou ding ua, ken thumsakna ka hon nei di. Inntek, kei inntek ka hi kichi peuhmah aw. Thumna i nei ua leh. Itna, zahngaihna dim ka biak uh leh ka belh uh Pa Pathian, na hoihna, na chitna, na vualzawlna thupi tak maite na hon dongsak a, hun nanung pen dahna hunte zang ka kichih lai un leng Toupa, nangman hun hoih hun phate na hon pe lailai a Toupa, na hoihna in hon delh zuizui lai ahihmanin na kiang kipahthu ka hon gen masa ahi. Tuni'n Toupa, leitunga Pa Ginkhankam na piangsak a, a sih tan dong a leng Toupa nangmah min kilou lai ahih ziakin lou Toupa, na tungah kipahthu ka hon gen ahi. Huchih laiin Toupa, hiai ah Pa Ginkhankam a leitung hinkhuate zang zou in, nangmah kianga tawldam ta dingin Toupa laktou in a om ta hi chih ka thei ua. Huchih laiin Toupa, leitunga a nutsiat a inkuante biktak maiin Toupa, amaute lungkham leh lungngai mangbangin a om uh ahi chih ka phawk a. Himahleh Toupa, tuniin amaute adin ka hon ngetsak a, lungmuanna leh khamuanna, pomsiamna leh theihsiamna nang akipan om ahihmanin Toupa, nang tuate na piak a, a lungtang uh gik mahmahte Toupa na dawn zangkhaisak a, a puak gikte uh Toupa na hakkol ah Toupa nangman na puakpih ding deihin na kianga ka hon ngetsak ahi. Hehpihtak maiin Toupa, nang amaute pi inla, khalam ah leng Toupa na vak tak a Toupa thilte en thei dingin nang vualzawl lechin chih deih in na kiangah ka hon ngen ahi. Tuate banah Toupa, nang amaute maban ding toh kisai a pi tou zel inla, pa omlouhna nungah hun hon zang tou ta ding uh ahih lai in Toupa, nangmah a pa uh hi inla, nangmah belh penpen a Toupa, a hon belh ua Toupa, na maitang zong a Toupa kal a suan tou zel theihna ding un, hehpihtak mai in Toupa, hiai mun ah Nu Niang leh a inkuante nang kithuahpih in chi'n Toupa na kiang ka hon thumsak ahi. Huan ah Toupa, pa dinmun lang a ding om chiang a leng Toupa la zou ngei dingin Mangbawite Toupa kithuahpih, Mangbawi kithuahpih inla, huan ah Toupa nangmah hoihnate dong a tang thei ding leh a pa uh hinkhua a thil hoih la hoihte Toupa sunzom thei dingin Toupa, nang amaute vualzawl dingin na kiang ka hon thum ahi. Dahna mun ah leng Toupa, kipahna mun suaksak thei Pathian na hih manin Toupa, tuni in amaute'n a pa hinkhua tungtawn a Toupa, nangmah min pahtawi thei dingin nang pi dingin na kiang ka hon thum ahi. Huan ah Toupa, hun sawt kuam tak ki enkol uh ahi a, huchih lai in Toupa, lungkim tak mai a Toupa, Pa Kampi enkol uh ahih manin Toupa, amau leng hampha ka sa ua, tua ahih ziakin Toupa, etkolna khempeuh ah Toupa nangman hatnate pia na hih manin ka kipak uh ahi. Tuate ngaihsun a hampha ahihdante uh phawk a, hih khak lou, hih khelh khak chih bang a nei ua leh leng tuate a kisiamtan louhna neilou a, a hih theih bangbang uh a pa ding a hih uh ahih manin Toupa, tua bang a lungkim tak leh kipak tak mai a om thei dingin nang kithuahpih lechin chih deih in na kiang ka hon ngetsak ahi. Toupa, nang a kul leh a poimoh bangbang kithuahpih inla, a hatlouhnate uah panpih inla, sa leh kha leng Toupa nangman delh zui a ompih tawntung dingin na kiangah ka hon ngen ahi. Toupa aw, nang hiai Pa Kam, Ginkhan Kam om nawn kei mahleh leng Toupa, a sungkuante taisan lou a, na hoihna toh a ziat a vei ute uh na khiang a, a nung a mate uh na dal tawntung dingin ding deih in Toupa, na kiangah ka hon ngen ahi. Sihna leh hinna tunga thunei i biakpa Pathian leh a Tapa Jesu Khrist kiangah thupinate, pahtawinate, minletnate piak leh khuksak in om hen la. Tuni a lusun innsung mite kiangah Kha Siangthou khamuanna, ompihna leh kithuahpihna deihhuai tak mai, tu leh tangtawn in nou innkuan sungah ni bang a tangin om tawntung ta hen. Amen. Kipahhuai e, hiai teng in ka hon zou di. A ban ah paisuk ding a, gen nop hih nop neite hun. Hiai ah a masa in a EBCC Delhi a Tualsung Baptist Dorcas Committee in a a gen uh tuh ahi ding uh, ahi ding ua. Den a i puan bang in a, a dang bang hiam hih ut nei omte'n a theisak ding i chih hi, nih in a theisak a. A masa in a Delhi a Khuptong innkuan lam apan hih ut om, a hon makaihtu di Upa Pa Thangzalun. Huai zoh chiang in a, a nihna ah EBCC Centre Delhi apan. Hiai tegel hi hon theisak ahi a, a dang hon gen om kha nailou hi maithei. Huchidan hih ut om a leh hon theisak le uchin chi'n kon gen thak ahi. Tu'n a Dorcas Committee, EBCC Delhi. Tuni Pa Kampi hun nanung a EBCC Delhi Dorcas te sik leh tang a hong ding ka hi a. Pa Kam hi ka it mahmah ua, tuni in a sungkuanpihte, a sun, a diak in a, a zi leh a tate hitaleh, ka hon sunpihna uh ka hon langsak ut ua, huai banah Pa Kam mahmah leh ka itna uh leh ka ngaihnatna uh ka latsakna di un, puan ngou in ka hon tuam di ua, huai puan ngou a ka hon tuam ban uah, pak bawk ka hon pe di ua, huai tuh ka hun zoh nang uh ahi di. Tun ka vek ua, Dorka member tengteng hong ding theilou ka hih man un, Dorka committee member teng hong paikhawm unla, puan hon tawi unla, huai banah i pak piak di uh toh. Huchiin huai kha ei hun zohna hong hi din. Tuni Pa Ginkhankam, Kampi Khuptong in om lohsanna toh kisai in a, i tu zan bang nitak leh tampi om a, huan a tuni a leng office kai ni himahleh leng, chuti la mi tampi hong paikhawmte tengteng na vek un a kipahthu kon gen a. A inn dong ta chet ka hi kei ua, hileleng a beh Delhi a om khate hichibang kihih mengmeng lou. Kihih ngeilou leh hi ding a. Bangchik chiang sunzom nawn i chih leh hi tuan kei leleng tuni in a Pa Kampi Delhi a sawtpi inntek a na om leh, a Delhi mah hong kivui hihna toh, khenkhat in ngaihdan genkhawm in, huan bek chia Khuptong a tanaute min a hih hoihsakna toh, huaiziak hong paikhawm ka hi ua. Tun a, kuate hong pai thei diam a chih leh ka thei kei ua. Hong pai thei thei hong pai uhenla, puanlum piakna i nei ding a. Hong paikhawm sung un a, 24th night a, zing chiang a Christmas di ni poimoh mahmah. A 24th ni bang a leng kisak khawlna maw. Sa at khawng ahihkeileh thil tuamtuam a kipaikhawm khin. Lungsim bangchi a vaihawm dia chih khawng gen lai takin a saptuamte leh hi in a inntekte leng, theisiam tak a hichibang a i sawm thei uh kha kitheisiam tuahna kha thupi ka sa a. Inn lam tulai in a mi si hiam om chiang in a tanau laina hon delh di om ziak in a mawk a koih ahi i chi gaigai a, i theisiam a huchi kawm in a tua dan deuh a hunpi deuh hiam bang hiam om chiang khawng leh Delhi mahmah leh maw. Tutung pen kha i example a lak a, hunpite sukbuai lou a kuakua kitheisiam a, maban a pai bang leh a hoih diam chih khawng lungsim a om a, huai kon gen kei mi mah hi a. Ka genna hileh a kitheisiam tuah bik in a inntekte'n maw, theisiamna ua kipahthu gen kawm in leh a saptuamte'n leng hichibang a kirawn tuah dialdial a i om uhi, kipahhuai sa, huai hon kamteh ka hi. Tun a, hiai lam ah pai phei unla, hiai lam ah pai thei. Kampi omlouhna toh kisai a. Hiai lam ah pai phei unla, chin a. Puan piakna nei ding chia ka hun uh zou hi mai ding ka hi uh. Tuni'n a i sun uh, i khak uh, Pa K. Ginkhankam sunna hun ah saptuam min bang, ahihkeileh Phailian mite min bang, ahihkeileh keimah mimal min in a ding zek kei leng hilou di ahi chih ngaihdan om manin a hun kon ngen tawm ahi a. I Laisiangthou ah Sam 116 chang 15 ah, a mi siangthoute sihna Toupa ngaihin manpha pia hi, a chi a. Mi siangthou si tuni i khak khiak uhi. En a it mahmah in a ngai mahmah lai leng leh Pathian ngaih a kha i thuak hon theihpih a, i dah hon theihpih a, ahihhangin a, amah thil bangkim neitu, siamtu, hinna neitu in a manpha sa ahihmanin a, tuni'n a mi siangthou khat i khakna ah, hiai hi ei sunna thu hilou in a, Pathian in amah thu a manpha sak ziak a hon laksak ahi chi'n a ngai lehang chih deihhuai ka sa, kon gen masa hi. EBCC Central Delhi min in a ka hong pau masa ding a, i hun kha dakkar 2 bang hong hi thei di ahi ta, huaiziakin a tomlam in kon gen sawm ding a. EBCC Central Delhi kum 2010 a hong kipat khiak ding lai in a committee member hi ngei di'n a a gintakhuai a, U Kam hi, ken a U Kam ka chi a. Poimoh ahihdan bang leh na nak gen mahmah di'n a ka gingta a. Huaiziakin a EBCC Central Delhi a ding a leng mi manpha leh aina phahtu khat ahi chih kha ka hon gen masa ut a. Huai mai in a hong kik zek leng, i saptuam EBCC Delhi, Delhi a i din khiak dingin a, biakin i bawl dingin a kon chi ding a. Huai lai bangin a kei ka om kha kei a, himahleh ana hahpan mahmah dingin a, ana awlmoh mahmah dingin a ka gingta a. Mi bel ahi a, ana kuan masa ding a, a poimoh leh huai ah gosat in a kuan ding a, mauten in a kuan ding a, ahihkeileh bisat in a kuan ding a, khuam sui in a kuan ding a, khuam phut masa in a pang ding a. Huan a foundation bang leh toutu in a pang ngei di'n a ka gingta hi. Huaiziakin a i saptuam a ding a, mi masa, i society a ding a thil hoih deih a na om masa te lak a khat ahi chih kha tuni'n a thei thakthak lehang chi'n a i ki remind ahi. Kei Delhi ah kum 25 phial bel ka na om ta a, ahihhangin a kei sang a amah tanchin gen di hau zaw bang om tham di hilele, mohpuakna thu ah ken hon gen ka hi a, huaiziakin a saptuam a ding a kha mi manpha mahmah hi, mi thuai mahmah hi, a mengmuhna kha tuni a kha i saptuam phungching tak a, biakin pi lam hileh, biakin nou lam chi lehang, Central Delhi lam hileh ung, phungching tak a i omna kha amau mengmuhna khawng ahi chih kha kon gen masa ut a. Huan a nihna, Phailian ah a teng kha khol kei maithei, himahleh a unau min uh na et uleh, a upa pen kha Upa K. Ginzapau ahi a. Amah a hong ten ziakin a sepaih a pan lai, U Kam sepaih a pan lai in a leh vai tun chiang a hong tung sek a, huai lai in a a kinaupang sim a. Huchi'n a, a vai tun chiang bang a, a trunk box khawng kha na kimu kha in, huchia van puakte khawng bang leh na kimu kha zel ahi a. Huchi'n a, U Niangpi bang leh a nungak lai ahi a. Phailian ah hong om kha a, Vungbuk mi ahi a. Phailian ah hong om kha in nungak mel hoih tak, duang hoih tak hi zetzot ahih lai in a, Phailian nungak kha U Kam in a hong tang kha a. Huchi'n a, a pi khe vengveng a, i gamdang a sepaih panna leh government a nasepna kha pi khe in a, a va om ua. A teng taktak leh inn nei a khosa hi kei mahleh uh Phailian te hi. Tuni tan in a, a ngaina a, kei bang leh a teng hi nawn kei mahleng, Phailian hi ka pianna mun leh ka khankhiakna mun ahih ziakin a, tuni tan a kiPhailian sak mi ka hi a. Huchi'n amau leh Phailian hi ngaina den ua hi. Phailian te'n leh ngaina ka hi uh, it ka hi uh, tuni'n a, Ka hong ki organize khol kei ua hi ven, om zek sam zaw ka hi ua. A sunna hi, Phailian mite'n hi sun ka hi ua. Phailian mite sik a leng a sunna hon gen ka hi chih kha ka hon gen hi leh. Huan a kei mimal vai ah a upa pen kha Upa K. Ginzapau ahi i chi a, a zi kha U Ningkhanniang ahi a. U Niang pen hi kei a dingin a ka tu taktak ahi a, ka pa sanggamnu tanu ahi a. U Niang toh kiten khak ziak un a, U Pau Ginzapau in a leh pu bang hon chi, a tate pu di ka hih lai in a, a zi pu ding ka hih lai in a, U Pau in leh pu hon chi, a zi in pu hon chi, a tate'n leh pu hon chi. Huai kia hilou in a, tuni tan in a, amau unau, hiai a sim leh unau giat a pha ua. Amau bang leh pu hon chi vek mawk ua hi, lamdang ka sak ahi, hiai hi. Huaiziakin a, innsung ki brought up hoih, nute pate'n a neu lai ua ana chil hoih ua hi chih kha hon theisak in a ka ngaihtuah tu chiangin a, bang a social etiquette i chi a maw, i tasam a. U zaw zahna hiam ahihkeileh pu chih ding, nu, nu chih ding, ni, ni chih ding, chihte kha a tawm sim ta, theih leh theilou, nawnlou leh i hi maithei a. Huchi ahih lai in a, amau innkuan in hi, a unau tengteng bang pu hon chi mawk uh. U Pau Ginzapau tate pu di, a zi pu di ka hih ziak a, a tate'n leh pu hon chi, a unau a pu hon chi mawk hi, lamdang ka sa. Tuni tan in a, hiai a, amau inn bang ka va hoh khak chiang a leh, U Kam bang in a, Pu Siam hon na chi mawk, U Niang bang in leh, Pu Siam hon na chi. Tua U Niang tate, U Kam tate in leh pu hon na chi nalai uh ahi a, huaiziakin a, mimal takin a, attachment i chi a maw, relationship kha, relation kha ka na nei hoih mahmah a, huai hi, ken leh sun thu hon gen ka hi a. Huan a sepna lam a kha, mi etton tak ahi chih amah tanchin kha tam sim tak a kigen ta a, upate bang leh hon gen ua, innkuante bang leh hon gen ua. Huai hon gente uh hi, mi etton tak ahihna, mi ginom, mi chitak ahihna. Huai ban ah, saptuam lam bang a leh, thohlawm a, mi ginom, thohlawm, a thoh theih zahzah kha, chil hetlou a na thoh mi ahi chih khong kha a kithei. Hiai tengteng hi, ken a hon confirm thak ka hi. Tua, a kigen kha nailou teng leh, amah etton tak a hoihnate, a ginomnate, muanhuainate kha, a tak ahi chih kha kon confirm a, huai confirm na leh hi kawmkawm in a, a sepaih pan kum 17 leh ni 13 kha sepaih a pang a, huai nung a re-employ theih a, kum 22 bang Delhi government nuai a sem dia kha, mi muanhuai, mi ginom ana hi ahi chih bang i thei a. Huan a, amah kia hilou in a, amau bawng hi, mi etton tham, mi etton tak, mi muanhuai uh ahihdan kha. A u pen uh, Upa Ginzapau bang leh, a pension nung in a, State Department ah, government ah, re-employ in a om a. Huan a, amau unau a sepaih pang mah, a naupang pen na en leuchin, ka lawmpa mahmah ahi a, amah leng in a sun ta a, lawmpa K. Thianzalal bang leh, sepaih a va pang a, a hong pension nung in a, ginomna, muanhuaina, kingakna tham ahih ziak mah ahi ding a, amah leh re-employ in a om nawn a. Huchiin a, sepaih pangte bang leh, pension zoh a, re-employ theih chiat in a om ua, huaiziakin a, sepna lam ah hi, mi muanhuai leh ginom mahmah uh ahi chih kha, hiai a lang a, huaiziakin, amau unau hi, tanglou vek vuk a khosa hi kei mahleh uh, mahni dinmun a kha lungkim tak a, etton tak, etton huai mahmah a kha na khosa uh ahi chih kha, hiai kha ka hon gen beh hi hen la, tuni'n a, U Niangte ka sunpih a, Mangbawite ka sunpih a, Thianchingte ka sunpih a, a pa uh om nawnlou ahihna ah, Pathian in a amau hi nose tuanlou ding ahi. A pa Pathian, a pu Pathian, a pi Pathian bel uhen chih kha deihsak thu kon gen a. Hiai ah a puandum chu kon tawi ua, hilele reception ah ka na pe ta a, kou nupa min in a, huai kha hi ka hon hih theih tawk uh di, ka kipak e. Program a om bangbang hi hiai teng khawng ahi ta ding a. Pawlpi lam akipan a kizaksakna, Hanmun lam zotna ding a gari lemtang loute a ding in a bus khat hiai hong kidoh di ahi chi ahi a, dak 1 ahi a, a target tuna dak 1 leh minute 10 ta hong kidoh ta ding leng gingta hi. Hanmun ah program is dak 2 i target ahi a, Christian Cemetery Dwarka, huai maban ah i nei ahi a. Tuna phatkhawmna, mipi la sakkhawmna chi ahi a. Huai hi chidan hih ding a, tutsa in a sa ding a, hun khakna bawltu ding in a, hun khakna bawl ma deuh a kam khat gen ut ka hi chih man in a, tutsa in a mipi la sakkhawmna i nei ding a. Huchiin a hun khakna Upa Zi Khamkupau in a, huai a sak bangbang in a hon neihpih ding hi ahi. Tuna la pute hong kipan ding ua, la sakkhawmna nei leng gen. Vanglian in mel mu ni. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Piau nel sim zoh lou. Et chim lou pian dang mel i mu ding. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Sim zoh lou. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Et nop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bangin. Leitung mim bang pianchil pan hotdamten. Lungkhamna leh mangbat zou ta uh. Tung chiang a dawn bang kituak nawn ni hang. Et chim lou pian dang mel i mu ding. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Et nop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bangin. Tua chiau lui gei a i din hun chiangin. Gua bang hinna tul lim tut khawl ni. Kanan gam etlawm lamkal in don ni. Et chim lou pian dang mel i mu ding. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Et nop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bangin. Hon hondampa pen leh a vangliatna. Chiang taka mel i muh hun chiangin. Toupan vannuai zosia sim thu lel ding. Mi zatan piandang hi i chi ding. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Et nop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bangin. Tua chiau lui gei a i din hun chiangin. Gua bang hinna tullim tut khol ni. Kanan gam etlawm lam gal in don ni. Et chim lou piandang mel i mu ding. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bang. Et nop huai hi ding hotdamte i muh hun chiang. Chiau lui gei a piau nel sim zoh lou bangin. RK Puram a kum 15 val ana tengkhawm ka hih man un a, U Kampi toh kisaikhakna bangtan hiam ka na nei kha ua, huaite hi kam khat kam nih gen ka ut thou a. Himahleh hun lemchang Pathian hon pe dia, i hun in hon ngak nawnlou, an lamte'n hon nawh ta uh ahihman in a, i vek ua dingin Toupa kiangah kipahthugenna thumna i nei dia. Ka thum ma deuh in a, tomchik, tomchik petmah, i it mahmah U Kampi sunna hi kawm in a, i vek ua dingin a tomchik dai didai in om dia, huai zoh chiang in thumna kon nei ding aw. Sim lei ah zaw pal tam lel ka hi. Sim lei ah zaw pal tam lel ka hi a. Kisakna ngen hi, bukimna omlou. It tawplou a hon it, ka biak ka bel ka Pa Pathian. Tuni'n a, koumau program ka deih thu a ka bawl uh hilou. Nangmah program zangin a mi hiai zahte na hon pi khawm a. Program kibawl bangbangte a bul a kipan tawp tanpha na hon zohpih tak manin, kipak petmah in na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Pa van a om, tuni a hong kigen khiate, itna, sunna thute, innsung mite leh pastor tungtawn bang, ahihkeileh mi tuamtuamte akipan ka zakte uh Toupa, hiai a dikin a tuni a Mangboi innsung a ding a Toupa, lungmuanna, khamuanna hi dingin Toupa, leh U Kampi hinkhuate a, a hoihte zui thei chiat dingin Toupa, amah innsung mite leh hiai paikhawm di na mi siangthoute tengteng a thakin nangman hon ompih lechin chi'n na vualzawlna ngen ka hong thum ahi. Tuin a Toupa, ka program uh ka zoh tak uh toh kiton in a, hanmun lam man a hong pai ding ka hi ua, lamkal a buaina haksatnate tuak lou a hun taka tung thei ding leh pastor in a vuina programte kilawm tak leh hoih taka a hon sai theihna dingin ka maban ding bangkim uh Toupa na khut ah kong kikhensak uh ahi. Thupina hiai tungtawnin nangman hong tang in chi'n ka Toupa uh Jesu Khrist min in kong thum hi. Leitung lungkhamna Hong huh di nai gige ka Toupa om. Amah kei dingin hong kem, hong ching pa hi. Lusu in, ba in aw, a om ngeilou. Kei hong huh, hong ching ka Toupa hi. Amah bangkim a ka bangkim hi. Sun in ni in, zan in kha in, hong hai lou di, kei hong ompih. Ni hong tum, zan khua a hong mial in, hong ompih ka Toupa a hong ompih. Ka mangbatnate aman a ngilh lou di, kei a di huhpa nai gige ahi. Kei hong huh, hong ching ka Toupa hi. Amah bangkim a ka bangkim hi. Sun in ni in, zan in kha in, hong hai lou di, kei hong ompih. Ka nung leh ma a a hon veng a, ka kisapna khempeuh a hon pia hi. Hong huh di nai in, Toupa Pathian vanglianpi, na hehpihna ziakin hun hoih na hong musak a, ka unaupa uh K. Ginkhankam toh kisai in a luang tung ta. Ka ngeina bang un mihingte'n ka hih ding uh, hih ding dawl nangman na hong theihsakte zangin leh, amah toh omkhawm thei nawnlou ka hih man un, amah a toh kisai a, a luang vuina program nei dingin a, hanmun na hong pi tungah ka kipak uhi. Program ka hih tengteng Toupa Pathian, nangmah ka hong biakna uh, nangmah ka hong phatna uh hi chih thei a, nangmah zahna leh hong omlouh san, ka sanggampa uh itna, zahna toh, ka thilhihte tengteng uh na mai ah pomtak hong suaksak in, nangman hong na pomsak in, ka ma hong kai in chiin nangmah khut ah kilan in, kipahthu gen kawmin Jesu min kong thum hi. Nang pa pin pen la, i zong dia maw, han lam zon a pai phei ta di hi. Zion a Toupa ka muh chiang, itna tullou Toupa kianga bangzah in nuam di. A mel vak a misiangte toh mel kimu kit ding a, nuam leh kipakin vualzawlna la kisa khawm di. Angel leh seraphte zaina sakna mun ah, ka lung hon len e Toupa, na lenna mun ken ngai ve. Hihna tuidam min hau a, aw tua mun nuam ah. Hihbang khenlouhna khopi hoih leh vak ka ngai ngei e. Dongmang lenna khopi Zion ah Toupa ka muh chiang, itna tullou Toupa kianga bangzah in nuam di. Unaupa K. Ginkhankam, kum 72, leitung khualzinna na zoh nung in a, Pathian in a hun seh a, amah kianga tawldam ta dingin a, mun nuam zaw a pai dingin hon laksak ta a. It mahmah, ngai mahmah hi mah liang hi, amah toh omkhawm thei nawnlou i hih manin, Laisiangthou thugente tangtun nangin a, misi leh mihing omkhawm thei nawnlou. Bible gen, Ecclesiastes a na gen, lei a bawl, kumpi lei a kik ding a, kha bel a pepa Pathian kiang kik ding chihte tangtunna hi ding a, tua amah vuina hun zang i hih manin a, saulou chik i vekin dai di den a, amah i zahna, i itna, latsakna i nei dia, tua khit chiangin ahi, Korin laikhak khatna, bung 15 chang 16 a kipan in a, ka hong sim ding a, tua khit chiangin a vuina leh hun khakna ken kong nei dia, tua khit chiang ahi. Kua hiam zahtakna pia vuina hi utte ding hun in hong dia, tua khit chiang a ei hun zong hi dan hi. I vekin a dai sipsip in a, sanggampa zahtakna amah sunna hun zang ni. Sanggamte aw, noute kiangah hiai ka gen hi. Sa leh sisan in Pathian kumpi gam a luah thei kei hi. Kuamah bangin muat thei in, muat theihlouhna a luah thei kei hi. Ngai di ua, noute thusim kisel ka hon hilh hi. Eite khempeuh i mu vek kei ding, ahihhangin i vekpi in khen lamdang in i om ding hi. Pengkul nanung pen gin chiangin, thakhat in mit khiat kal lel in khen lamdang in i om ding hi. A hang bel pengkul hong ging ding a, tua hun chiangin misite muat theilou a kaihthawh in a om ding uh. Eite khen lamdang in i om ding hi. Hiai muat thei in muat theihlouhna a silh teitei ding a, hiai si thei in sih theihlouhna a silh teitei ding hi. Hiai muat thei in muat theihlouhna a silh a, hiai si thei in sih theihlouhna a silh chiangin, vualzawlna in sihna a hawm ta, kichi a hong tung ding hi. A Laisiangthou Pathian in a thakin i tan ah vual hong zawl ta hen. Pa Ginkhankam, kum 72 leitung a na khualzinna na na zoh nungin, it mahmah leng, ngai mahmah himahleh ung, misi leh mihing omkhawm thei nawnlou i hihna ah, Laisiangthou gen tangtunna ding leh i Toupa Jesu Khrist hong pai nawnna na na ngakna ding mun, pumpi a na thawhkikna, pumpi a thawhkikna hun na ngakna mun, hiai han mun ah Toupa saptuamte'n, innkuanpihten it mahmah ngai mahmah himahleh ung, i kimuh nawn ma tan a dingin, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh minin ka hong vui hi. Thupina tengteng Pathian in tang ta hen. Thumna leh vualzawlna gen ni. Toupa Pathian, mihingte'n ka ngeina dan un ka hih zel uh thil a om a, tuni'n ah zong Na thuchiam leh na Laisiangthou gente tangtunna in ka sanggampa uh a leitung khualzinna a zou pen na hongpai nawnna a ngakna ding mun ah it mahmah himahleh ung, a hih hihlouh theihlouh ahihmanin Toupa, ama luang hiai mun ah ka vui thei ua, tua ding na hehpihna toh hun pha nong piak ziakin na min kong phat hi. Toupa Pathian, hiai ka thilhih uh lametna bei ka hi kei ua, na hongpai nawn ding, thohnawnna ni ngak ding a hiai mun a kikoih khia ka hihman un, hampha kisa in na min kong phat uhi. Tuni'n Toupa, a lut chiat a inkuanpihte a dingin na hehnepna a thakin nangman tun inla, a mun hawm, Toupa, a mun awm na Kha Siangthou in luah dim inla, nangman a zi leh a tate, a tute, amah it mahmah leh lai mahmah saptuamte na van khamuanna hong piaksak in chi'n na kiang kong thum hi. Tua ban in Toupa Pathian, tuni hiai a pai tengteng in zong, ni khat ni chiang koute bang zong ka hun hong tun nuam ding ahihmanin, tuate thei kawm a, ka lungsim uh ngaihsutna uh maban lam ding ngaihsutna gel a, nang ka hong tuan hi ding uh lungsim a gel a, thupukna hiai leitung ah ka lak theihna ding un, tuni'n ka sanggampa uh ka vuina tungtawn un, tuni hong paikhawmte na houpihna hong tangsak in chi'n na kiang kong thum hi. Hiai sihna, nang thupina na tanna, hiai sihna, nang pahtawina na tanna, hiai sihna, nang kia hinna leh sihna tung a thuneipa'n na thilhihtheihna, na thuneihna, na hihlatna hi dingin nang khut a thakin kong lan uhi. Toupa, nangmah kong pai ua, ka thilhihte tengteng uh nang pom tak hong suaksak in chi'n na kiang kong thum hi. I biakpa Pathian hong itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna, makaihna leh khamuanna tu leh tangtawnin nou lusun kiang hita hen. Amen. Tuin mangpha khak hunte'n mangpha khakna hun zang ding. Amun tupi ni bang lun lai sa.